Nand Devmooda, bonjour. Bonjour. Merci d'être invité cette semaine de l'édition spéciale et de me recevoir encore une fois chez vous. Tout le bonheur est pour moi. Ça a toujours été un exercice extrêmement intéressant qu'on a eu dans le passé. Donc, on va continuer dans ce sens. Tu fais un appel dans une conférence de presse qui a été, je mettrai en guillemets, très mal accueilli. Ki reaksion mintnan? Kelke mwa inn pase, les choses se sont calmées, on n'en parle presque plus même maintenant. Oui. Mo determinasion, mo determinasion, li res parey, mo lign de konba politik, li res parey. Mo les bann kamarad ki dan lopozision realize ki finalman, nou napa ena lot opsion ki d'unir toutes les forces. Kan mo get lamars de samdi, elle est bonne, finn gagn inpe dimoun. Me mo ena finn ena osi, avan sa, le case ki Sanjeev Teeluckdharry mete à la cour pou konteste la réforme de la pension. Finn ena osi enn koup de futur retrete morisien ki finn met enn case. Baden dir ki li pou met enn case. Me finalman, kifer mo ti dir sa? Mo ti dir sa parski ti ena de kiksoz ti interpel mwa. Enn, la grève de la faim de Dave Kissoondyal ki ti pas preske inapersi. E dezieman, la dilution de tou nou bann aktivite. E donk, li kler zordi ki nou pe tir inpe agos, adrwat, e ki li pa pe donn sa rezilta ki nou bizin la. Kifer? Bon, ena de kiksoz. Enn, se ki, eski le Morisien per pou desann dan lari? Eski le Morisien finalman defetis, ki finalman, be, nou pou desann dan lari, me li pa pou amenn nou sa mobilizasion ki nou pe dir la, ou fer gouvernman rekile? Lot kiksoz, se osi lefet ki, mo panse, mwa, dimoun pe atann, eski vremem kapav fer sa gouvernman la bouze lor sa issue de pansion la? Alor, boukou dimoun dimann mwa, ki bizin fer? La, mo dir, ena enn sel solision, fode sanz lalwa. Pou sanz lalwa, ou bizin enn lot parlman. Ou bizin enn lot lalians, ouswa enn lot parti a la tet. Mintnan, pou retourn lor manifestasion e mobilizasion, il y a eu quand même un tollé général par rapport a bann nominasion, sertenn nominasion politik, ki'nn fer gouvernman rekile. Me c'est un recul par rapport à quelques personnes et quelques nominations. Non, kan ou dir gouvernman pa'nn rekile, hein, mo get Frédéric Curé, dizon. Wi. Tre bien, sirkonskrision inpe par isi, wi, inn refize. Madam Benoît osi, inn refize. Wi. Se pa le gouvernman, li dir, non, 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 wi, me kelkepar, li montre kanmem ki lapresion popiler kapav azir. Me lor le pwin santral de la pansion ki tous, ki konsern tou lakaz dan sa pei la, lor la le pwin kle, e mwa mo dir dimoun ki pena lot solision apar enn nouvo gouvernman ki sanz lalwa. Bann la dir ena pou al lor judicial review, ena pou al lor kontestasion de la pansion, de la reform limem, ki enn drwa konstitisionel. Enn drwa aki osi, parski enn drwa dat de 58, seki nou apel legitimate expectation. Me gouvernman, mo gagn linpresion, mwa, ki gouvernman pou vinn ek so bann argiman, pou dir koumsa ki li ena enn vizion, okontrer, li pe fer sa dan lintere de la popilasion. Eski le, mwa osi, mo swiv inpe lamars, mo ti dan lamars. Mo pa'nn trouv bann OCAD du Rassemblement Mauricien dan lamars. Petet o depar, hein, a Saint-Jean, pa'nn trouv bann dimoun. Non, enn de bann kamarad ti vini. E enn lot zafer, se ki nou ena lamars le 20, bann sindika, ok? E mwa, mo pe fer bann reynion inpe partou dan Moris. Nou ti al Flacq, la nou pou al dan nimero 4. Mo pe dir bann dimoun vini le 20. E mo panse ki lapel di 20, se enn lapel a bann travayer. Ok? Donk, ena inpe bann kamarad Rassemblement Mauricien ki'nn vini samdi dernie, me le 20, Bann dirizan, non? Le 20, mo pou la. Mo pou la, mwa, bann kamarad dirizan pou vini. Ki linpak ou panse sa pou gagne? Parski mo ena linpresion, mo dir, bann Morisien pe dir, bon, ekoute, Bann la ti atansion, nou regle zot ka dan 4 an, dan 4 an, nou sa, nou pena okenn mwayin, nou pena mwayin pou al fer sa bann lager konstitisionel devan, al devan, parski se enn proze ki pou pran enn ta letan. Le Morisien finalman realize ki se so vot ki ena pwa. Bon, mo panse li realize osi le pwa de so vot an novam 2024 osi, dan ki kondision li vote, pou ki zafer li vote, e ki so rezilta. Mo krwar li realiz sa. Se enn leson, leson de demokrasi. Mintnan, konsernan le pwa mem de so laksion ant de eleksion, le Morisien, souvan li manz kou, li reste. Donk, li dan so labitid, kwa. Li pa dan so labitid, li pe soufer, li pe soufer, parski lor sa zafer reform pansion la, bann fraz ki ou tande, ena dimoun dir, "Mo'nn gagn sok," ena dimoun, kan li tann sa, li gagn sok, li tom sek. Ena dimoun dir koumsa, "Be, dan enn mwa, mo ti pou gagn mo 60 an, la mo bizin atann 1 an." Ena dimoun dir, "Mo ena 55 an, mo bizin atann 10 an." Ou kone, ena enn kiksoz mo bien explike, se ki dan lespri morisien, nou kone sa. E ena bann dat, 18 an mo vinn mazer, 25 an mo gagn enn bon travay, ouswa mo pou marye, 60 an mo pou aret travay, mo pou gagn mo pansion. Donk, ena enn programasion psikolozik. Lakoz sa ki mo dir mwa ki, ofet, nou bizin fer enn manier trouv enn solision otour de la lozik, de la rasionel de 60 an. E non pa le rasionel de 65 an. Nou bizin trouv enn solision otour de la rasionel de 60 an. Me la, mo propoz boukou kiksoz. Me laz de la retret a 65 an, li la depi, mo krwar, 98. Non, mais l'âge de la retraite n'a rien à voir avec l'âge de la pension. Parski laz de la retret, li lie o travay. Ena enn paket dimoun dir koumsa, be, bon, be, mo pou kontigne travay, ouswa mo pa pou travay. Me lapansion, li sir ki li pou gagn so pansion 60 an. C'était une certitude. E seki dramatik, se, bon, nou pe redir boukou ki mem zafer, se ki ni Ramgoolam, ni enn lot, le Premie Minis, pena sa manda la. Nou pa kapav sanz, boulvers enn kiksoz ki osi profondeman dan nou lavi, dan nou kotidien. Mo konn mo granmer gagn pansion, mo konn mo papa gagn pansion. E mwa osi, mo pou atann pansion. Se enn pe la lozik de bann dimoun. E li rant dan le kotidien. Dadi gagn pansion, e kapav pou donn nou enn ti kas. Bann kiksoz koumsa. Lakoz sa ki mo dir ki bizin gard sa 60 an la, e mo explike koman, avek le 60 an, on peut le faire. Kot mo dir, par exanp, ki ena bann dimoun ki travay dir, seki nou apel la pénibilité de l'emploi, nou koz sa an Frans ayer, li travay dir, be li bizin gagn so pansion. Deziem kiksoz ki bann dimoun tousel, ena bann, imazinn enn kiksoz. Enn dimoun dir mwa enn kiksoz ki boulversan. Li dir mwa, ou kone, enn madam, so bolom inn travay, li res lakaz li. Be so bolom inn travay, donn li kas pou roul lakwizinn. Li roule. Me kan li gagn 60 an, se enn lot dinamik. Non, kas la vinn lor so nom. Pou la premie fwa, li pe gagn kas lor li, pou li. Se extraordiner, li santi li liber li kelkepar. Donk, sa bann dimoun ki tousel, ki dan le bezwin, bizin. Sa se deziem kategori. Trwaziem kategori, mo ti dir, bann dimoun ki retret 65 an, be, si ou anvi travay, ou travay, si ou pa anvi travay, ou gagn pansion. Katriem kiksoz ki mo ti dir koumsa, ki ena boukou dimoun ki gagn pansion, enn siper pansion, parski pou seki li travay, me li pa bizin sa. Li pe gagn doub pansion. Li pa bizin sa. Trwaziem kiksoz, katriem kiksoz, mo ti dir, ena bann dimoun ki ena bann reveni. Li ena bann dibien, li ena dividann, li ena, alor li pa bizin sa kas la. Lerla, sinkiem, mo ti dir koumsa ki, be, lerla nou fer enn o ka par ka, enpe seki zot pe sey fer la, bann dimoun ki vremem dan le bezwin, o ka par ka. Sa se sinkiem kategori. E lerla, kan ou redwir tou sa, mo panse ki le nonb de dimoun ki gagn pansion pou diminie. E lot kiksoz ki inportan, mo ti dir, nou kapav gagn pansion gradie. Ena dimoun kapav gagn zis 5000 roupi, ena dimoun gagn 10 000, ena dimoun gagn 15 000. Me se le drwa a la pansion. Epi, enn lot kiksoz ki mo dir, bon, sa lane la, nou pe ekonomiz 3 miliar. Lane prosenn, mo krwar 7 miliar, apre li pou kontinie, li pou vinn enpe pli inportan, som la. Me nou pe fer koumsi nou PIB pe res parey. Me li pa vre. Si nou prodwir plis, si nou lekonomi ena krwasans, ape lerla, 3 miliar, 5 miliar, 10 miliar, li preske rien. Nou gagn 10 miliar de roupi avek Chagos. Donk, tou sa bann zafer la, mo panse inn al kree enn tromatism, e seki dramatik, mo panse nou pou koz li, ki dimoun retenir di bidze? Pansion. Lakes vid. Lakes vid la, enpe avan, hein, lakes vid avan. Nou lakes vid, nou bien andete, Moody's pou pintir nou, bizin reform pansion. Me, e se exakteman seki inn fer, inn met dan latet. Inn met dan latet dimoun. Me, premierman, eski lakes vreman vid? Sa enn lot zafer. Dezieman, nou to dantetman, e se vre, li eleve, me eski se lokal, se bann det lokal. Pena solision. E Moody's, nou bizin ziska dir Moody's, be donn mwa enn an, donn mwa 18 mwa, ki mo pou vinn avek bann mezir, parski mwa, gouvernman, mo fek vini, ou pa kapav vinn trangle mwa, donn mwa enn breathing space. Alor, tou sa bann zafer la, se finn enn management de public opinion, e finalman, sa enn backlash lor gouvernman, e zamoun trouv enn gouvernman inn vinn osi inpopiler dan si pe de tan. Se enn realite, sa, se mekontantman kont, parski ena enn lalis dan tou lalis de 20 mezir anonse a Port-Louis le 1er me, tou dimoun pe atann sa, an fin de kont. Me ou, ki ti dan roulman, ou ti dan bann plizier lalians, kouma roule sa bann promes elektoral la? Ena pe koz internet pa'nn done, mo trouv enn long lalis toulezour. Ou al lor TikTok, ou al lor Facebook. Ou kone, kouma zer li, bann mezir de se stil la? Mwa, mo ti dir ki mo pou pran de manier. Enn, mo pou dir par lexperyans, e enn, seki mwa, mo ti anvi fer. Par lexperyans, seki arive, se ki ena de ou trwa mezir for ki frap enn lalians so kanpagn. 76, ledikasion gratis. 2014, pansion. 95, pansion 1000 roupi. 1000 roupi, wi. 2005, transpor gratis. 2014, pansion 5000 roupi. 5000. Donk, ena bann mezir for. Lerla, sa gouvernman la, li trouve ki li, pou so prop kredibilite, li bizin fer sa mezir for la vinn enn realite. Me selman an 76, si nou get listwar, li ti pran ledikasion gratis kan li met li pratik, me pa ti prepar nanye. Ti enn boulversman. Wi, parski ti vini pandan kanpagn, kanpagn televizion ankor. Exakteman. Kanpagn televizion. Exakteman. Alor, seki mwa, mo konn gouvernman de 2000, ki mo ti minis, gouvernman de 2010, gouvernman de 2014, ou ena enn presion antan ki premie minis pou amenn sa reform la. Parski ou pe zwe ou kredibilite. Me set fwa si, ena enn zafer ki finn arive an 2024. Finn ena bann surancher. Savedir, mwa osi mo pou done. Mwa osi mo pou done, mo pou donn plis. E bann dimoun, mo panse bann dimoun inn azir ki manier. Zot dir koumsa, be lot gouvernman, gouvernman sortan, finn fer boukou de bann handout, kouma nou dir, finn donn boukou kiksoz. Bann allowances. Bann allowances. Li dir SGS, CGS, SOCAS, CSG, SOCAS, tou sa bann zafer la. E donk, dan lespri di dimoun, ki tou seki nou'nn gagne avek le rezim sortan pou reste, e sannla pou azout lor la. Lor la. Zame zot ti atann. Baksis. Vwala. Savedir pou ena trwa kiksoz. Pou ena le sanzman, pou ena tou lezaki, e pou ena bann nouvo faver. Aki. Nouvo faver. Alor, letan li met, li vot sa, li vot sa trwa zafer la. Be kan, letan enn gouvernman kouma, be Ramgoolam ki'nn fer? Li, mo panse Ramgoolam inn azir lor enn kiksoz, e sirman so bann dimoun inn dir li, bann sipoze advisor, me bon, enn premie minis, li bizin advisor, me li bizin pran so desizion limem, hein. Bann dir li, be, si to pou ena pou pran bann mezir inpopiler, pran li aster la, pou ki dime to kapav ena enn marz de manev pli grav, pli gran. Parski lelekter morisien, li bliye, li bliye. Vwala. Alor, sa se enn. Donk, li gard sa antet. Deziem kiksoz li gard antet, li dir la, MSM inn kraze, Pravind Jugnauth pa pou kapav revini, be, donk, mo kapav, ena kiksoz ki mo kapav fer aval sa pilil la. Deziem kiksoz, li pans sa. Trwaziem kiksoz ki zot inn fer, zot inn al reget tou bann sif de state of the economy. Zot inn reget tou sa bann sif la. Krwasans, andetman, inflasion, tou sa. E kan zot inn get sa, zot inn, biensir, nwarsi tou. E lerla sa state of the economy ki'nn sorti an zanvie la, li'nn donn enn tablo vremem extrememan katastrofik, e Moody's inn apiy lor la. Letan Moody's inn pran sa, lerla ki li vinn avek so negative outlook, finalman, le gouvernement a été pris à son propre piège. Lerla ki li fer li? Li dir, set fwa si, li servi Moody's, li servi de kiksoz. Li dir koumsa, enn tablo de lekonomi nwar, plis la menas de Moody's, aster li vinn kot popilasion, li dir, get sa. E tousala pa vinn Jugnauth sa. Tousala MSM sa. Setadir tablo nwar e Moody's so menas. Savedir mintnan, mwa mo pe met lord. Alor, vwala la lozik de Ramgoolam. E la, mo'nn aprann ki Sampeur pe dir koumsa ki pansion se ramas tanin. Ramas tanin. Li pe rapel dipin, dipin dan lekol, so bann zafer la. Me finn ena enn group, enn lozik otour de Ramgoolam, kot dir koumsa, be, si bizin fer bann mezir lapilil azordi, azordi bizin fer aster la. Deziem kiksoz ki bizin fer, se bizin nwarsi le tablo. Trwaziem kiksoz ki bizin fer, nou servi la menas de Moody's. E premie deba ki mo ti fer, mo ti al lor Radio Plus, apre Moody's, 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 negative outlook, negative outlook. Ki vedir negative outlook? Savedir ki si nou kontigne dan sa sime la, ena problem divan. Se sa negative outlook. Me nou, nou ti bizin al get, dir Moody's, dir Fon Moneter Internasional, dir Labank Mondial, be get sa. Mo fek vini, mwa, mo pe redres, mo donn kelke lexanp for ki mo anvi redres lasitiasion. Me finalman, la, pena enn move backlash, parski bann dimoun pe poz lakestion, eski vremem lakes vid? Eski vremem andetman li insiportab? Eski vremem Moody's so menas la? Eski vremem ti bizin fer sa pansion la? Tou dimoun inn repoz tou sa bann kestion la. E azordi, nou pe trouve, kan nou pe gagn sa bann lager ant Rama Sithanen avek Sampeur, tou sa, finalman, tou sa bann, nou pe al dekouver ki finalman, otour de Ramgoolam, finn ena espes enn stratazem, finn ena enn konbinn otour de li pou fer dimoun krwar sertenn kiksoz e fer aval sertenn pilil. Pou vinn lor lareform de la pansion, be, se dan sa kad la. Mintnan, tou sa bann lezot kiksoz ki'nn fer la, mo trouv sa, li tre danzere. Sa zafer top-up de saler minimum e minimum vital, ki ti 3000, inn vinn 2000, ki lane prosenn sipoze sorti 2000 vinn 1000, ki apre pou vinn 1000, pou vinn zero. Sa, li enn bom, pou mwa, se enn bom a retardeman. Parski sa koup la, li, ki ti pe gagn de fwa 20 000, li fini ena enn bidze dan so latet de 40 000. La, ou'nn redwir li, ou'nn fer li vinn 38 000. Aster, si ti pe gagn lot allowance pou zafer zanfan, tousala, ou'nn tir tousala. Be finalman, nou pe trouv nou enn koup, enn fami ki pe apovri de zour an zour, enn kote, e de lot kote, tou kiksoz pe ogmante. Abe sa, pou ena enn presion sosial enorm. Tou dimoun pou trouv li dan enn sitiasion kot li nepli ena lemwayin ki li ti ena avan. Kelke tan apre, donk, seki fer dir Moody's e tou, nou ti pa dan la ti vini dir lakes ranpli, ena 11 miliar CSG, pa kone inn kokin, inn detourne. Donk, ena enn espes meli-melo dan latet dimoun, mo panse li kone kanmem seki li pe dir. Mwa, mo pran zis de sif, mwa. Padayati ti prevwar ki li pou gagn 235 miliar de roupi kom tax. Kom tax. Inpo, hein. Finalman, li gagn 210 miliar. Be Ramgoolam ki li fer li? Li koumans lor 210. Me nou ti pe kalkile, li pou ogmant li, li met sa 265. Li mem la. Savedir, 55 miliar an plis. 55. Ankor, ankor, 25%. Wi, me se inkrwayab. Li dir koumsa lakes vid. Enn. Deziem kiksoz, li dir koumsa ki nou andete. Be pou sa lane la, inn azout ankor plis ki 30 miliar de roupi de det. Donk, li fos. E enn lot zafer, nou pe al trouve dan MIC la. Dan MIC, nou pe trouve ki finalman nou depans 59 miliar, e ladan 25 miliar inn al Air Mauritius. Sete koni sa. Sete koni. Sete koni. Apre, ena ankor, inn al inpe bann gran group, tousa, e ki sa zone d'ombre de MIC ki nou ti pe dir enn gro zafer la, finalman, la zone d'ombre, elle est assez étroite. Li konsern selman enn sertenn som. Me tou sa niaz de fime ki finn amene la pou fer lepep krwar ki lasitiasion, dan enn sitiasion extrememan grav. Inn fer politik avek sa, seki nou apel vodou. Osi, inn fer politik avek sa. Osi, ti pe koz MIC, non, mo ti koz, exakteman, nou koz MIC. Me mwa, mo ti dir enn zafer lor MIC, mwa. Mo ti koz enn zafer avek MIC parski mo ti deza diskit avek enn dimoun ki li, li ti travay Labank de Maurice a lepok, e ki li ti vinn ek lide de MIC. Se li ki ti vinn ek lide de MIC, e ki efektivman MIC bizin, dan le sans ki ti bizin boost lekonomi post-Covid. Me le garanti ki ti bizin. Apre, ti bizin latransparans. Ti bizin dir ki nou pe donn enn tel parski, an retour, nou le ki sa sekter la, li... Me laformil de rantre dan laksion, anfin, seki mo'nn resi konpran inpe, mo pa tro dan sa domenn la, mo konpran, mo kone ki larzan ete done de la MIC ver se konpagni la ki rant dan laksionaria. Wi. Setadir vann aksion, setadir an retour, ou perdi enn sertin poursantaz o konsey d'administrasion. Non, se enn larzan ki res touzour la, oubien, ou bizin rekiper li. Ou bizin vann ou bann aksion mintnan, ou kapav vann li avek de gin ou avek de pert. Alor, le problem de MIC, ofet, ki finn, nou tou nou kritik li, sete labsans de transparans. Si ti explike, kan dir koumsa ki nou pe donn Air Mauritius 25 miliar, me tou dimoun trouve ki nou bizin ena enn konpagni aerienn, parski li moter de lindistri touristik. Lot kote, kan dir koumsa, dan le domenn touristik, inn donn tel, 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 tel group. Me finalman, ki'nn arive, se zafet ki nou pa ti pe, se lopasite ki finn fer sa, sa enn. E dezieman, le garanti ki ti bizin pou ki, ou va dir, nou retourn sa kas la. Sa, sete extrememan inportan. Le problem ki'nn arive pou mwa, se ki ti ena enn PNQ, ti ena enn PNQ de Xavier Duval, kot li ti gagn bann leak de bann konpagni ki finn benefisie de MIC. E kan finn sa bann leak la inn sorti, e inn fer sa PNQ la, lareaksion de Labank de Maurice e du minister, sete, me bizin kasiet tousala. Me se pa sa ki ti bizin fer. Ofet, ti bizin dir ki, vwala, vwala bann konpagni ki pou nou panse ki nou bizin kapav ed zot pou ki zot kontigne et viab. Vwala bann sekter ki nou pe ede. E nou pa kapav fer otreman. E ki nou pe ede pou ki, an retour, nou gagn sa. Nou gagn, an retour, nou ena le maintien de l'emploi. E dezieman, nou booste lekonomi parski apre Covid, bann sekter la ti bizin dousman, dousman. Sof le sekter touristik ki res pandan. Exactement. E dayer, nou trouve la, dan tou sa dosie la, konbien dosie inn sorti lor MIC? Ena zis Menlo Park avek lotel Ambre. Lezot pa tann nanye. E mo tann seki Sampun dir, e mwa, mo panse ki Sampun ena rezon lor la. Ti bizin, kan zot arive, zot ti bizin fer enn state of the economy of the MIC. State of the situation of the MIC. Pou dir koumsa, be vwala, sa larzan la inn bien parti, sa larzan la nou ena, sa larzan la inn fer. Me kan ena tou sa bann ramifikasion familial ki ena dan Moris, tati, tonton, tantinn, kouzin, tousala, dan bann zafer finans, me se pa pou koze. Ah ben, nou pou res trankil. Ah ben, letan ou trouv sa Menlo Park la, li demontre boukou kiksoz. Li demontre enn konpagni ki finn al get bann dirizan de kanpagn de Ramgoolam ek Bérenger. E de MSM. E finn al get de, pa get tou. Nou pa, non, non, nou pa ena kas pou peye. Me pa'nn get nou. Ou ti kapav fer enn rankont, enn rankont. Amiab, ouais, enn tas de te, enn tas de kafe, non. E savedir nou finn ena bann dimoun ki'nn fer, donk, bann, kouma nou apel sa, bann politolog ki'nn fer bann sondaz, ki'nn al get, a drwat e a gos. A drwat e a gos. Epi, nou trouv osi ki li'nn fer enn demann, Menlo Park inn fer enn demann Personalytic o debi de plizier milion de dolar ki pa'nn gagne. Aster nou al trouv enn lot zafer, ki lapersonn ki finn prepar le dosie, li ti dan MCB, e li finn, aparaman, il y a une allégation ki li finn travay enn dosie ki pa forseman donn laverite sur les chiffres de sa konpagni la. Apre nou vini, nou trouve ki, letan le sondaz est publié, il y a une demande de 1 million de dollars, et après 1 million de dollars qui a été déboursé, et quand ça a été déboursé, il y a 10 millions qui manquent. Donc, c'est tout un, comment on peut dire, c'est une opacité terrible, finalement, concernant sa Menlo Park la. E aster nou tou, kan nou get bann dimoun konserne. Mintnan, ena konserne, se, ena Rama Sithanen, li dir limem, li'nn zwenn bann la. Ena sa madam ki dan MCB la, ki finn prepar le dosie. Ena mintnan, bann kote Personalytics, li ti, mo panse, ti ena enn bon relasion avek le gouvernman d'alors. Donk, finalman, kouma ou pe dir, se bann ramifikasion, e azordi, ti bizin met tousala okler. Se sa ki nou bizin fer. Bizin met okler, me sa opasite la pe kontigne. Bon, nou les la FCC trouv inpe, parski ena bann rimer, ena bann negosiasion ki pe fer. Nou vinn inpe lot. Non, me negosiasion pou ranbourse. Kifer bizin ranbourse? Dakor, Rama Sithanen dir koumsa, wi, nou, nou interese selman avek nou kas. Le problème n'est pas là. Il y a eu un délit qui a été commis. Il y a un délit qui a été commis au niveau de déboursement. Il y a un délit qui a été commis par rapport à la préparation du dossier. Finn ena bann undue influence, finn ena bann trafik d'influence, finn ena bann konfli dintere. Me tousala, nou pa bizin met okler. Alor, nou met okler lavi ser. Alor, ki panse inpe, enn semenn, wi, kaziman enn semenn inn pase depi sink prodwi inn desann. Wi. Me mwa, mo'nn fer enn sa, mo'nn fer enn video, e ou bizin get sa video la. Se pa enn video tre kourt, 2 minit. Mo'nn dir enn kiksoz ladan. E pou mwa, sa se fondamantal. Nou ena de trwa la, ki nou politik ete, hein? Nou ena de trwa lartik ki sibvansione. Gaz, diri, lafarinn, tel, tel. E nou ena de trwa lartik ki ena enn markup. Me li fer ou apepre 10, 12 lartik. Enn fami bizin 40 a 50 lartik. Donk, si ou le vreman, ekout mwa bien seki mo pe dir. Si nou le vremem azir lor latant, le panie de la menazer, nou bizin azir lor sa 40, 50 item la. Ekout mwa bien la. Nou bizin azir. Lerla ki sa dimoun la pou santi ki efektivman, mo finn ena enn alezman. Me si dilwil inn bes par 10 roupi, lot zafer la ogmant par 12 roupi. Me finalman, letan li ariv alakes, li pa santi sa ditou. Sel manier pou fer le konsomater santi sa, nou bizin kree enn panie de 40 lartik. E Premie Minis, non? Ena le CPI, non? Non, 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 non. Le panie? Wi, non, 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 sa se panie pou linflasion, sa. Mo pe dir ou non. Bizin sa 40 ou 50 lartik ki Morisien servi. Savedir manze, savedir lizienn, savedir pou zafer linz, savedir pou telefonn, ena sa 40 lartik la. E mo pe dir ki bizin ena lobservatwar de pri. Be, li existe, mo krwar. Non, Michael Sik-Yuen, li dir, ena lobservatwar. Sete li le kreater de lobservatwar de pri. Lobservatwar de pri ki zot fer? Zot al note, be, fromaz ti pe vann tan, aster pe vann tan. Non, se pa sa. Kifer li pe vann tan? Kifer sa pri la inn ogmante? Ki so trend dime? Se sa enn vre observater de pri. E mo pou pran lexanp de La Réunion. Lobservater, mo ti pou kontan dimann minis Sik-Yuen, be lobservater de pri, komie dimoun ena dan so minister? Mo ti anvi kone. Mo sir ki y a mem pa enn dizenn dimoun ki pe note. Lot kiksoz, ena enn departman pou ed bann pratik ki anti... Bann proteksion de konsomater. Proteksion de konsomater. Komie dimoun ena? Ou kone komie ena? Antye Moris? Enn dizenn, enn kinzenn, par la. 30 dimoun ena. 30. Me se pa sa ki bizin. Mwa, mo'nn propoz enn kiksoz. Bizin enn observater de pri an Frans, a La Réunion. Kone kisannla ki chair le observater de pri? Enn mazistra. Avek bann teknisien, bann ekonomis. Li, li met enn sif ki tou dimoun bizin respekte. Li pa, ki li inportater, ki li gouvernman, ki li konsomater, li bizin respekte sa. Sa, se lobservater de pri. Deziem kestion, mo'nn propoz enn zafer. Bizin enn komision nasional. Sa zafer pri la. Samem nou sa, sa. Nou pena nanye apar sa. Tou dimoun so problem azordi se pri. Bizin enn komision nasional, prezide par le Premie Minis. Kot ena bann minis konserne, bann inportater, ekout mwa bien la, minis konserne, bann inportater, reprezantan bann konsomater, bann gran detayan, asiz ansam pou kre sa panie la. E a La Réunion, zot apel sa le bouclier qualité-prix. Ou kone ki ete sa? Setadir li pran 50 lartik e li fini dir ki sa 50 lartik la, zot tou dakor, ou pou gagn li dan, sipa, 500 fran, 500 ero. Ero. Savedir kan ou pe ale la, katem kot ou pe ale, ou pe pran sa 50 lartik la, ou gagn ou panie pou 500 ero. Nou bizin fer enn panie koumsa de 40, 50 lartik, ki kout, sipa, 7000, 8000, 10 000 roupi. Lerla kan ou ale sak mwa, ou pa bizin, ou pena sirpriz, ou kone ki ou pe gagn ou 40 lartik pou tel pri. Lakoz sa ki mo dir bizin bloke, bizin enn blokaz de pri pou 6 mwa, pou ki ou pena bann sirpriz. Donk, si ou ena le bouclier qualité-prix de 40 lartik, Si ou pran ou sibvansion lerla, ou partaz li kouma bizin. Olie ou met tan lor tel zafer, tan lor tel zafer, tan lor tel zafer, ou met li lor 40, 50 lartik, ou ena le bouklie kalite-pri, ou ena ou Komision Nasional prezide par le Premie Minis, ou ena ou observater de pri, e fode ki Premie Minis la, li koz avek sa inportater la. Azordi ki'nn arive, de kiksoz. Enn, le konsomater, li a la mersi de sa, a la mersi di komersan. Wi, parski dalpri pa'nn desann, non? Li a la mersi de de kiksoz. Li a la mersi de la depresiasion de la roupi, lor ki li pena okenn kontrol. Kontrol. E li a la mersi di komersan. Li pena okenn kontrol. Finalman, se li ki ramas sa. Sarz la. Wi, exakteman. Alor, lakoz sa ki nou bizin fer, nou bizin, par exanp, li inpe, mo pran lexanp la, se inpe kouma tou bann gran, gran problem nasional ki nou ena, nou bizin met latet ansam. E La Réunion, li dir ou sa, ena enn komite, sa komite la, ena tou dimoun, sa inportater la, sa detayan la, sa proteksion di konsomater la, sa gouvernman la, asiz ansam pou dir, be, se lakoz, pou sa rezon la ki sa pri la, li koumsa. E nou bizin ena sa 40, si ou pa azir lor sa 40, 50 pri la, ou pa pou amenn enn soulazman de sak menaz. Bon, nou koz inpe enn lot zafer ki'nn sok inpe lapopilasion. Parski mo ti pou enn kestion lor Sans Peur avek, bon, nou fini aborde, nou pa pou retourn la. Non, me le fameux reward money. Kouma ou tann sa kantite? Bon, mo kone ena bann case, on va être un peu pointilleux sur tout ce ki nou kone. Me à mon connaissance, reward money ti toultan ti existe dan lapolis. Ou aret enn murder, ou aret enn kas, ou rod enn voler. Bann la panse, mo dir la, bon, lapolis a ete arete, me parfwa, zot gagn bann ransegnman, se bann ransegnman ki peyan, hein. Le moman, mwa, mo dir, azordi, reward money inn ariv kel montan? Mo krwar inn fini ariv depas 100 miliar la, hein, si nou kont sa. Non, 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 pou enn an, li paret 200, 300 milion. Non. Non? Bon, plus ou moins. Wi. Ou kone bidze la dsou konbien? 160, 300 milion. Non, 300 milion. Bidze la dsou, pou 300 ofisie, mo touzour dir, li pa posib ki ou gagn konba ladrog avek enn bidze la dsou de 300 milion, lor enn bidze de 13 miliar, ek enn lekip de la dsou de 300 polisie, lor 14 000 polisie, ou pa pou gagn sa lager la ditou. E azordi, donk, reward money pe ariv preske seki antie la dsou so bidze. Me se enn laont. Mintnan, dan les forces, seki nou apel discipline forces, ki li, mo pe koz an zeneral, hein, ki li DO, dan larme, sepa ki zafer. Le reward is never money. Le reward, se enn meday. Le reward, se loner. Le reward, se enn promosion. Me kan ou Sa, se pou le polisie, me le ransegnman osi se fer. Atann, atann. Me kan ou amenn sa zafer kas la ladan, ou pouri sistem la. Sistem la inn pouri konpletman. Parski ena enn kiksoz ladan. Se ki, kan polisie la inn abitie viv avek enn polisie la, ouswa enn lot dimoun dan enn squad, inn abitie viv avek enn sertenn som. Me kan li pa gagn li, ki li fer? Li bizin rod li. Aster, sa zafer reward, nou retourn lor seki informasion. Efektivman, ankouraz bann dimoun pou donn bann sertenn informasion tout an restan dan lanonima. Savedir nou pa bizin revel nou sours, non? Kom bann zournalis. Wi. Nou pa bizin revel nou bann sours. Me sete bann som minim, sete bann ti kiksoz. Seki inn arive la, ki inn arive, se ki ou gagn enn poursantaz de la som sur le marché de la drogue saisie. Setadir, pli ou fer gro sezi, pli ou gagn reward ki sa. Sa se enn. Me sa, deza, ti kre enn gro problem ant konkirans ant bann custom officer ek bann ADSU, MRA. Deza, ti ena enn problem. Ti ena enn problem. Nou pa'nn regle sa problem la. Landinkou, sa, nou pran problem, nou amenn li antie dan lapolis set fwa si. Aster, kan ou dir koumsa mintnan, me li pa pou revel so sours, me ou pouri sistem la konpletman parski pena accountability ditou. E seki inn fer la, nou trouve ki, anfindkont, enn dimoun ti pe dir mwa, li dir koumsa, be, zot mem plante, zot mem rekolte. Savedir, e finn ena bann ka kot finn ena bann alegasion de planting, kot inn pran ladrog, inn al laba, pran sa ladrog la, retourne, repez li e pran reward. E lerla, apre, mo pa kone, finn ena enn sistem mafie o nivo de bann sef, se kler. E ki Di moman ki enn fors, discipline force, li fonksionn par sa, par ierarsi. Ou pa kapav, savedir ki si ena enn problem inn leve, savedir tout le ierarsi, problem la ete. E sa, li fer nou, li fer per. E kan ou kalkile kouma prizon fonksione, kouma souvan nou dir laprizon vinn latour de kontrol de ladrog. Ladrog. Enn. Dezieman, kan nou trouve ki manier lapolis inn fonksione, ki manier bann sef, ki manier zot inn pran bann larzan, inn vini, inn sorti, inn partaze san ki ena accountability, me se grav. Bizin netwayaz kartie sa. Bizin aret sistem la net. Setadir aret reward money. Aret sistem la net, met tou azour. Me savedir nou pa gagn okenn ransegnman. Savedir si mo koz avek sertin ami ki polisie, dir mwa, savedir, be si to pa donn lamone, to pa gagn ransegnman. Kouma eklat enn rezo dan enn kartie? Non, se le konkiran ki dir, sa lot kote la, vini, li pran le big picture. Mo'nn touzour koz seki nou apel bann sa drug territories. Nou tou kone kot sa ete. Nou tou kone kouma sa fonksione. Ofet, e mo'nn touzour dir enn kiksoz. Ou fer enn red zordi, ramas inpe, apre nou bliye, ou fer red dan 6 mwa. Se pa sa ki bizin fer. Se pa sa ki bizin fer. Bizin fer enn search, enn red zordi, bizin revini dime, bizin revini apre ziska ki netwaye, lerla al bouze enn lot plas. Non, me Me ou pe dir mwa koumsa ki, si pena reward, pena intelligence. Non, me intelligence, savedir ki nou bizin ena bann dimoun ki forme pou kapav amenn intelligence san forseman pas par larzan. Parski ena enn zafer ladan. Si ou dir ou pe pey enn dimoun pou donn ou enn informasion, be savedir ou pa pe gagn okenn informasion otreman. Be ou bizin kapav ena enn sistem dan enn ti pei kouma Moris pou gagn intelligence par oumem. Non, me Be bann NSS zot peye pou gagn informasion. Parfwa, ou bizin avoy enn polisie al fer, parfwa, ou bizin fer enn infiltrasion, ou pe met lavi d'enn polisie an danze. Antierman dakor. Antierman dakor. Kan nou fer enn, nou rant enn tel, tou sa. Me pa fer li vinn enn sistem ki ou atire tou le mwa, nou bizin ena enn bidze pou peye. Mo pa krwar ki li bien, bien malsin. Nou abord bann size ki interes nou, nou kontan koz sa. Ah bon? Nou koz le tourism, le tourism, bann sif. Ah bon? Li fek sorti vandredi dernie. Alor, ou satisfe sur bann sif? Nou ariv omwin 658 900. Me nou pou ariv lor seki nou gagn 1.2, 1.3, 1.4. Pou mwa, le sif n'a jamais été enn termomet pou lindistri. Quel est le thermomètre vraiment pour l'industrie? Pou lindistri, pou mwa, ena de termomet. Enn, se le reset. E dezieman, kouma reset la partaze. Ekout mwa bien. Le reset e kouma reset la partaze. Si reset la al an gro pou le gran group, me li pa enn indistri touristik. Li enn indistri otelier. Wi, ok. Savedir pou mwa, enn indistri ki pe marse, se enn indistri ki ena enn, kouma seki mo touzour dir, enn trickling down effect, enn denominater. Savedir pou mwa, normalman, kan enn touris depans 3 ero, 1 ero li pey avion, 1 ero li pey lotel, 1 ero li fer tou bann zafer sa. Se sa dernie ero la ki irig lekonomi. E lasante dan lindistri, zisteman, se sa. Se ki tou sa bann dimoun ki involve, pran so pleasure craft, ziska so marsan dan lafwar, ziska so ti restoran, e bann ti kiksoz ki bann ti souvenir, tou sa bann zafer la. E enn vre lindistri touristik, se sa. Alor, mwa, mo ti anvi kone si pa sa nivo la pe marse. Mintnan, o nivo de lotel, nou ena enn gro problem, se o nivo de lidantite morisienn, parski boukou dimoun pa ale travay, e nou nepli ena sa Mauritian touch la. Enn Franse, li ti pe panse, li, ki se enn ter frankofonn, letan li vinn Moris, pou li, se preske enn prolonzman de Lafrans. E ki nou koz franse, nou Morisien. Me sa touch la, sa lakey la, sa saler la, sa spesifisite morisienn la, mo pa kone, nou ena enn gro, gro problem ki nou pou kapav gard sa la. E sa, pou mwa, sa zenn mwa. Enn. Deziem kiksoz, ou trouve ki, mo ti anvi kone, mo panse nou bizin gete, eski bann lotel pe refurbish? Eski zot pe gard sa nivo nikel ki zot ti ena avan la? Eski, ofet, finalman, nou pa'nn rant dan enn sistem de, on va dire, koumsi business as usual, nou kontigne, nou pe gagn enn rant, me nou pa pe poli le prodwi. Eski nou pe poli le prodwi? Mo pa trouv sa ditou. Bon, Il y a eu des tentatives, mo rapel inpe ou bann diskour dan lepase, ou pe koz kiltir, natir. Exactement. Non, ankor pe koz sa. Ouais. E pa ankor, non. Enfin, on sait, ena bann zoli trail, fer enn trail, Moka Trail, tou sa, bann trail, me tre pe detranze ki vinn Moris. Oui. Ah ben, depann kouma ou va, get kouma mo demin la, ena enn kiksoz extrememan interesan pou arive, se Rodrig. Rodrig avek la nouvelle piste, avek nouvel aeropor, nouvel aeropor e bann pli gro avion ki pou ale. Be ou bizin fer Rodrig vinn enn bijou, vinn enn prodwi ki pena, ki nepli existe Moris. E ou bizin vann sa kom tel. Tou depann lor lapromosion de Moris. Quelle est la promotion de Maurice azordi? Nou vann kwa? En quoi Maurice est unique par rapport aux Seychelles, par rapport aux Maldives, par rapport à Sri Lanka, par rapport à lezot bann indistri? Ou kone ki ti pe arive? Se ki sak lane ou sak 2, 3 an, ti ena enn nouvo lindistri, enn nouvo destinasion ti pe monte. Ti ena Repiblik Dominikenn a enn moman, ti ena Sri Lanka, finn ena. Nou, ki nou ti pe fer, nou, nou ti pe res kouma enn valer sir. Destinasion. Ouais, un peu comme Seychelles, ok? Me nou, finalman, nou pou retrograde, mo panse nou pou vinn dan le peloton. E si bann operater happy avek sa, si bann operater happy, nou bizin, konbien fwa nou pe dir, nou bizin enn re-engineering of the industry. Nou bizin enn nouvel kliantel. Nou bizin ena bann vol direk lor Zapon, nou bizin ena vol direk lor Kore di Sid. Be bizin rode. Nou bizin ena vol direk lor Zapon, lor Kore di Sid, nou bizin ena vol direk lor Skandinavi. E nou bizin rod sa bann prodwi, kouma apel, le tourism inn sanze boukou. Ena boukou dimoun pe rod bann kiksoz soutenab, tou alamod inpe. Exactement. E retour à la nature, li pe rod osi lakwizinn, lagastronomi, lavi kiltirel, me lavi kiltirel a Moris, li extrememan pov. Ou rapel, mo ti fer enn spektak a la Citadelle tou le swar. Be, kot ou ena enn cocktail, enn spektak, enn dine, e tou le swar, nou ena 3000, 4000 dimoun, e ou ena enn troup morisienn ki kapav viv avek sa. Alor, tou sa, setadir, finalman, le kote kiltirel dan lezotel, inn res parey. Enn ti latroup sega, enn ti group vinn zwe. Exactement. Nanye pa'nn sanze. Savedir, ofet, nou rant dan enn trin-trin touristik. E nou pa pe fer nanye, y a pas d'imagination, y a pas d'innovation, e se la ki bann la pe koz nouvel atraktivite. Me atraktivite, se kwa? Ebe, eski dimoun pe koz Royal Palm? Royal Palm a sombre dan le... Non, li dan so sfer, tre trankil, tre retire, ouais. Exactement. Touwes Rock, nou ti pe koz Saint-Géran. Wi, me non, savedir ki'nn arive la, nou rant tous dan enn espes enn bien-être, dan enn sertenn zone de confort, nou happy avek sa, e se lindistri ki pey. San vouloir met osi, il y a aussi la communication à l'époque de Paul Jones. Paul Jones, li ti evolue, li ti rakonte, mintnan, ou atann, se enn group, lot group ki fer la kominikasion. Mo ti kre enn komite de saz. Ou gagn sa bann dimoun la asize, gete ki nou pou fer, ki manier nou pou fer Moris. Epi ou bizin fer, Sir Gaëtan Duval ti vinn avek le Festival de la Mer. Nou ti vinn avek enn serten nomb de bann selebrasion. Be kot, e mwa, mo ti touzour oule ki ena bann selebrasion ant le touris e le Morisien. Nou ti fer Divali, nou ti fer boukou kiksoz. Par exanp, Grand Baie ti ena Divali, ti ena 15 000 dimoun. 15 000 dimoun, wi. Wi. Alor, sa, il faut azordi, konn vann li. Re-engineer, vann li bien. E deziem kiksoz, mo pa pe trouv sa lelan la. Apre, a linterier du minister, mo panse ena boukou de sa, non? Boukou de malez, boukou de problem personel, boukou d'animosite. Alor ki se enn indistri, le tourism, se enn indistri du bonheur et du rêve. Donk, deza, bann dimoun ki ladan, zot bizin deza respir sa atraktivite la. Nou trouve ke dan lanaliz de Statistics Mauritius, dir ke le tourism Sri Lanka inn ogmante par 15 %, Maldives 9,1, Seychelles 9,2, nou lor 2,1. Wi, be, parski Ki sa ve dir? Sa ve dir ke, bon, nou kone ena enn fakter de bann touris ki retourne, bon, apre 25 an, zot retourne. Non, me ena enn problem mintnan. Ena enn problem. Li bon ki nou abord sa kestion de ce qu'on appelle les repeaters. Repeaters. Nou ti ena le pli for to de repeaters dan lemond. Ena dimoun dir, mo vinn 14 fwa, 15 fwa, mo vini sak lane, ena pran mem lasam, ena pa, li, mem la, wi, wi, sa, tousala ti la. Li ti vinn ritiel. Me sa kliantel la, li pe vieyi. Wi, so zanfan pe vinn marye dan lotel. Enn. Deziem kiksoz ki pe arive, nou prodwi, li pe vieyi e li perdi so lapes. Hein ? On a toujours dit c'est comme une vieille, une très belle femme qui a vieilli. Alor, sa dimoun la, li pe vini, donk, ils sont de moins en moins nombreux. Apre, ena enn lot kiksoz ki nou perdi. Ena enn kliantel ki li al Saint-Barth, li al Royal Palm, li al Courchevel, li al tel zafer. Se enn kliantel, sa. E zot, on va dire, c'est le jet set. Le jet set. Ouais, jet set. E par exanp, mo ti ena enn dimoun sorti dan Litali, enn prin. Mo krwar li ti ena sa, enn de bann pli gran indistri de lalimantasion. Ouais. Li vinn Moris, e li vinn Moris pou enn mwa. Dan sa enn mwa la, be li res la, e tou le swar, zot pou organiz bann dine, organiz bann, c'est la fête, on se donne rendez-vous à Maurice. Be sa kliantel la, nou perdi. Apre, bann big fat wedding osi, mo, nou nepli tande. À moins que ça se fait dans la discrétion maintenant. Non, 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 non. Me la mem bann fat wedding ki mo ti fer, ti ena enn fami dan enn lotel, enn fami dan lot lotel, enn trwaziem lotel, zis pou bann dimoun ki vini pou fer kat avion. Ouais, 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 ouais. Me tousala, tousala, li, alor, mo gagn linpresion ki nou rant dan enn trin-trin et nous sommes maintenant dans le peloton des destinations. Nous ne sommes plus le maillot jaune de la destination, des destinations dans le monde. Ouais, mo poz lakestion a Sidney Pierre, li dir sa, me mintnan nou bizin fer enn destinasion Ile Vanille. Mo krwar proze la ti koumans avek, mo trouv lev lizie. Ça a bien démarré, mais non, les ministres qui ont suivi n'ont pas eu la même idée. Mo trouv lide la pe retourne la. Pou ki Lil Vanille marse, fode Moris le hub de Zil Vanille. Ou vinn Moris. C'est ça tout le problème, là. Oui. Chacun veut être le hub. Non, mais non, non, non. Mais nou, nou ena les moyens d'être le hub. Parski nou lindistri pli ansien, nou lindistri pli striktire, nou lindistri pli solid e nou aviasion pli solid. Mwa, mo ti pe dir, ou vinn Moris, apre ou al La Réunion, apre ou al Madagascar, apre ou al Sesel, apre ou al tel plas. E mo ti dir ki mo ti fer enn kiksoz pou sa, pou bann touris ris, sinwa e indien. Zot vinn Moris, zot gagn viza pou al La Réunion le mem zour. Prezidan Sarkozy ti donn nou sa. Parski mwa, bann Sinwa, mo ti dir, enn dimoun ti dir mwa, ou kone bann Sinwa, zame zot get enn volkan. Mo dir, be ou kapav get enn volkan, ou retourne, ou get volkan, ou fer enn balad an elikopter, ou manz lakwizinn reunionnaise, ou res de zour, ou retourne. Alor, les îles Vanilles ne marcheront que si ou kapav vann li kouma enn package. Setadir, ou pe vann Moris, Rodrig, Moris, Réunion, Moris, Madagascar, Moris, Seychelles, ansam. Me bizin la konektivite osi. Bizin la konektivite. Se sa le problem. Enn. Deziem kiksoz, mo ti fer mem enn lot kiksoz, nou ti dir ki nou vann sa, lamer a Moris e le safari an Afrik. Me sa osi nou ti pe propoze, parski finalman, ou monte gramatin, dan 3 er tan, 4 er tan, ou ariv Lafrik di Sid. Ou kapav pas enn, ou konpran? Nou ti bizin kapav organiz tousala. Parski dimoun la, li ena enpe zour, e li anvi profit de ce jour. Profit de sa. Alor, les îles Vanilles, premierman, bizin enn volonte reel, bizin enn leader, bizin enn hub. Sinon, li pa pou marse. Be nou ti fini met tousala ansam. Be nou ti fer les croisières. Les croisières de l'océan. L'océan, wi. Li bon sa. Me nou ki ti bizin, nou ti bizin lans nou bato de krwazier, nou. Se sa, se sa, ou tou inn bloke. Nou bizin al sa. Nou, nou bizin fer Port-Louis vinn l'étoile et la clé de l'océan Indien, pa selman pou le tourisme, me osi pou le komers. Si nou pe atann bato sorti Lasinn vini, 30 000 bato pe pas kot, o larz, o larz de Moris, 3000 pe vinn Port-Louis. Azordi, ena enn problem, se ki le nomb de kontener ki pe vinn Port Moris, li pli gran nomb ke le nomb de kontener pe sorti depi Moris, parski nou nepli export gran soz. Alor, dimoun ki pe fer, li pe kit tou kontener dan Majorca, Sri Lanka, al serse ou, al serse. Alor, nou ena enn problem ki bizin al avek le devlopman di por, e nou bizin nou prop bato de krwazier, nou bizin nou prop konpagni de krwazier. Nou ki bizin fer sa. Se sa, se enn domenn kot lindistri touristik bizin ale. Me etan done ki nou ena bann partener atraver la Commission de l'Océan Indien, pli difisil, inpe difisil. Non. Non, me, ba, pou dir, apre, ki fer bizin bato la, le por, mem, nou kone kouma la COI, li marse, savedir, le sekretariat a Moris, wi. Non, me, mo les mo dir ou zafer. Businessman pena le mem kontrint, li. Li pena le mem kontrint, si le biznes marse, li pou investi. Nou bizin ena dimoun ki krwar ladan, ki krwar dan enn krwazier de l'Océan Indien, avek bann bato ki sorti Moris, lakrwazier koumans a Moris e lakrwazier se termine a Moris. Ou pe konpran? E sa, se petet enn nouvo devlopman pou Moris. Wi, permet mwa retourn enpe dan levenmansiel. Tou dernieman, ena de gran santer ki vinn Moris. Mo pa kone si ou'nn ale. Wi. Fatifata Sam e Sony Nigam, mo gagn lokazion rankont zot. Me mo pa trouv koumsi ki ena enn devlopman otour sa bann levennman. Non, non. Donk, se enn evennman tre morisien, fe pou le Morisien. Me ena dimoun sorti letranze, Sid Afrik, oubien Lil de la Réunion, ki get enpe bann fim de Hollywood, zot vinn Moris. Me nou pa ankor vann li sa bann konser parey kouma an Afrik di Sid, zot fer, kan U2, Coldplay vini, ena boukou de Morisien ki ale. Alor, ena enn kiksoz ki, ena sa osi la, le fils de Bob Marley ti vini. Julian. Wi. Le problem de Moris, se ki ou ena enn kliyantel de 3, 4 mil dimoun. Pou tou konser ki ou fer, kan ou fer sa, e sa 3, 4 mil dimoun la, zot pou al SVICC, zot pou get sa santer la, zot pou retourne. Me se pa enn konser, sa. Enn konser, se kan ou adire, ena enn espes enn eufori, enn kiksoz viral, kot ena 10 000, 15 000 dimoun. Pou fer sa, mwa, mo'nn touzour dir ki bizin fer sa. Ou bizin pran enn stad. Petet stad Candos. Kot, ki ou le, 3000 dimoun pey 3000 roupi, ouswa ou le 10 000 dimoun ki pey 1000 roupi, ouswa ou le 20 000 dimoun ki pey 500 roupi. Be ou bizin kree enn landrwa kot ena sa bann gran konser, kot vremem ou kapav ena 10 000, 15 000 dimoun avek enn pri bon marse. Nou trouv enpe, petet, mo rebondir lor la, si ou permet mwa, Nando Bodha, Burna Boy inn ranpli Tribeca Mall. Exakteman, se sa. Savedir ki nou bizin sanz sa konpletman. Me tousala vinn lor hub sa. Bann la pou dir enn konser pe fer Moris. Lerla dimoun la pe dir, be, ou kone, nou sorti Lafrik di Sid, nou vinn get konser la, nou ale. Me pou gagn sa bann gro sa la, bann kanon la, sa bann gran... Ena enn Morisien, ena enn Morisien ki ena bann kanon la, me selman dir pena plas. Exakteman, pena plas. E nou ti pe anvi amenn A. R. Rahman. Li dir ou koumsa, met 1 milion dolar lor latab, lerla nou koumans koze. Ou pe konpran? Me nou bizin gradielman koumans ena a Moris mem 10, 15 000 dimoun ki al konser a enn pri rezonab. Ena manier, wi, ou fer enn konser, ou fer enn konser Désiré François, wi, Alain Ramanisamy, Nizi Bhagboth, e tou sansui. Wi, me sa enn. Wi, me ou bizin enn program. Ou bizin enn program, ou bizin enn lindistri kiltirel. Akoz sa ki mo ti propoz zisteman ki ena enn troup morisienn avek enn gran show mizikal, nou ti, kouma Paul et Virginie, nou ti fer Soul of the World, tousala. Me sa, ou gagn 300, 400 touris tou le swar. Me 300 touris ki pey sa, ki pey, dizon 100 ero, 100 ero, be, balans lakes. Wi, e nou pou viv avek sa. Nou bizin kapav ena enn, dizon, enn kat, sink konser, tou le 3 mwa, enn, kot ena 10 000, 15 000 dimoun, e ou fini, lerla li vinn enn prodwi touristik, savedir ou vini, ou res dan lotel, ou al konser, apre ou res enn zour, apre ou retourn. Bizin enn nightlife osi. Explik ankor le problem di, apar ou ena kelke diskotek. Me tousala, se enn kestion de, si ou pe get bann diskotek dan fim, tousala, zordi, me se enn lindistri kot la teknik, la teknolozi inn ariv tre, tre lwin. Vreman lwin inn arive. E nou bizin kapav repozisionn Moris. Me Moris, nou tom dan sa, dan enn pesimis, nou tom dan, on va dire, nou repli lor noumem, nou ena nou bann prop problem, se lie osi o fet ki nou panse ki lasolision e touzour politik. Se lapolitik ki sanz nou, se lapolitik ki pou amenn tou sa devlopman la, ki pou amenn sa progre la, ki pou amenn sa prosperite. Me lafot se o zom politik. Li dir, vinn get mwa, si to bizin zafer, kan, non, me san voulwar vize personn, Nando Bodha. Ena enn problem dan lindistri agrikol, ou al get minister pou gagn lagrin, plant damour, li vini. Me le gouvernman osi, li rant dan sa ze la. Seki nou bizin fer, nou bizin kree enn lanvironnman propis. Apre nou les dimoun, zot gagn bann lide, nou ankouraz zot, e nou som la pou, zisteman, fer lapromosion. Ou kone, sa Festival de la Mer de Sir Gaëtan Duval la, pandan enn mwa, ti ena enn ou de evennman par zour. Zour, wi, wi. Avek tou bann gran vedet. gran fim, ti ena le bicentenaire de la découverte de l'Australie. Me sa bann gran bato la, ki zot ti fer enn remake, zot ti fer enn remake de sa découverte de l'Afrique la, e zot ti pas par Moris. Wi. Fini. Nou ti ena, sa lane la, ti ena l'année de l'Inde en France et l'année de la France en Inde. 400 artis indien ti al perform an Frans. Au retour, zot tou inn vinn Moris. Me nou bizin pans gran. Me mo gagn linpresion ki zordi la, nou tou inn tromatize. Se enn pep tromatize, ofet. Se enn pep ki inn perdi, kouma mo pou dir ou la, inn perdi so lanbision. Li inn perdi so lafwa dan limem. Nou bizin redonn li sa. Nou bizin, lakoz sa zenes pe ale. Mo poz lakestion a Sidney Pierre, ankor enn fwa. Mo demann li, be Festival de la Mer, pe dir nou bizin dinamize sa, be Festival de la Mer, pankor konn dat la. Wi. Li dan 2, 3 mwa. Non, Festival Kreol. Festival Internasional Kreol, vwala. Wi, mersi. Wi. Me pankor, pena dat, pa kone kan pou fer, pankor deside. Ou kone, mo'nn deza fer enn konser de Festival Kreol, 24 er, 12 er de sa, ena 40 artis, ena 100 000 dimoun dan Domaine Les Pailles. Wi, sa se bann... Nou'nn fer sa. Wi, wi, wi. Me nou'nn fer. Abe, si ou pe vann sa La Réunion, ou donn li so avion tou. Ou bizin fer enn zafer, mo ti dir avek La Réunion ki bizin fer. Ou bizin enn biye davion ki kout, samem biye davion le pli ser. Ou bizin fer enn biye davion rezonab, avek enn sezour a lotel, avek enn evennman. Lerla li vini, li reste, li get so konser, li fer enn zour, li fer enpe shopping, apre li ale. Amenn li lekours tou. Amenn li lekours. Li bon ki lekours inn repran. E nou pe redonn li. Me pa vann li dan sa fason la. Be nou bizin vann li. Aster enn lot zafer. Ou kone mo ti fer enn zafer, avek Lakoup di Mond, nou, Lafrik di Sid. Wi. Ou kone nou ti vann sa, ena dimoun sa, dimoun sorti Langleter, res Moris, apre al get match laba, retourne. Be nou pa'nn fer li kan zot ti lao la mem la. Be samem ki mo pe explik ou. Lakestion se ki nou, azordi nou ena enpe sa, nou enpe brime par noumem. Parski mo pa kone, mo gagn linpresion, mwa, ki nou per, nou kapitile la. Se enn pep ki kapitile e ki li pe soufer par la massue des prix, so lavi mem dan pins, so bann zanfan pe rod ale, le problem la. Mo dakor avek ou, me ou sorti aswar, mo krwar, ou ena de, trwa, ou ena trwa gran sant komersial, petet kan ou get sa kantite dimoun la, pa dir mwa, se enn, zot an difikilte. Me si mo get sa di nivo d'enn touris, me tou sa parking la ranpli, wi, me zot al, Morisien, zot al dan, non, ena enn zafer inn arive, se manze deor. Se enn indistri ki devlope de manier extraordiner, se le manze deor. Manze deor. E sa, li interpel mwa dan le sans ki enn lot pei ki finn lans sa, ofet, sete Singapour. E Singapour, li lans sa dan le sans ki li oule ki so bann lakaz tipti, e ki pena dining dan lakaz, e ki tou dimoun manze deor. Pou ki ou manz deor, bizin ena trwa kiksoz. Bizin ena variete, bizin ena izienn, e bizin ena pri. Kas. Pri. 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 Affordable. Savedir nou ale, ou pe anvi pran sinwa, lot ki pe anvi manz kreol, Pakistane, wi, ou ena tou la. E se la ki le food court inn devlope. Be azordi, le food court, finalman, le mazorite Morisien pe al dan food court, pe al manze. Wi, parski le konsep de bann sant komersial, inn tourn otour enn gran sipermarse e enn food court, avek bann ti magazin elektromenaze, bann gran, gran. Aster, nou bizin ena enn nouvel kiltir de sinema. Pou ki dimoun al sinema, dimoun get sa bann nouvo kiksoz. La, nou pe get sinema, nou pe get fim dan lor Netflix, lor portab. Lor portab. Wi, me ki kantite, ale, dizon, a 2 dolar 99, ale, met 300 roupi par mwa, ki kantite fim ou gete lor Netflix? Samem ki mo pe dir ou, be selman, ale o sinema, se enn lot zafer. Se enn sorti, se... Me sa kout plis larzan. Kan, wi, non, me mo trouve, ou met so koka, ou met so dine, ou met girlfriend ladan, tou. Non, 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 me kan ou get le pri di sinema, mo pa trouv li, mo trouv li abordab. Kan ou get le kou de bann fim. Kan ou get lepok, a lepok, enn dimoun ti pe travay 5 roupi, sinema ti 1 roupi. Li gagn trwa fim. Wi, ti gagn trwa fim. Wi, non, me nou ti pe get fim la enn lot manier, konpran? Alor, seki mwa mo pe dir la, se ki nou bizin reinvant nou fason de viv. E se pa lapolitik ki pou invant sa. Me lapolitik ed, parski lapolitik kapav kree lanbians, kapav kree lanvironnman. Me boukou kiksoz ki lapolitik bizin fer, li bizin kree nouvo pilie lekonomi, li bizin amenn lekonomi ble, li bizin re-engineer le tourism, li bizin get AI, li bizin get nou sistem ledikasion. Sa wi. Me le bouillonnement de la culture, le bouillonnement de la création, pa bizin kas sa. Les plus grands moments de création à Maurice, c'était 82. Et c'était le pays était pauvre. Me vre ena tou sa bann gran artis la, inn emerze, inn fer bann zafer extraordiner. Wi, apre, ti ena bann crowd puller. Bon, ti ena Gaëtan Duval ki ti inpe dan la jet set, li kone kouma fer bann la, ti ena Karl Mootoosamy, ki ena bann karne, me mo ena linpresion ki bann karne mintnan la, inpe vid. Non, nou ena enn lot zafer azordi. Prince William, si pe zwe football dan Rodrig, bon, ou bizin kapav rapel li sa, ou pa kone si pa li pou vini. Ou ena tou sa bann artis de sinema an Frans. Zot tou ti pe reve pou vinn Moris alepok. Me y avait un build-up. Mo pe get enn zafer, mo trouv ki, mo pe get Catherine Zeta-Jones, so zanfan inn gran, inn ariv 20 an. Me lanfan, les premières photos de l'enfant, c'était à Maurice. Dan Guardian, sete lor laplaz de Flic en Flac. Me ena boukou kiksoz koumsa ki nou bizin revive sa. E nou bizin, ou kone, le celebrity marketing, li extrememan inportan. Ki ti la lontan. Ki ti la lontan. Paris Match, tou le semenn, savedir, sa nouvel zenerasion de vedet an Frans azordi, li pa konn Moris. Kouma li vini, li vinn diskretman, diskretman. Azordi, li konn Dubai. Li konn Burj Al Azizi. Li konn Maldiv, li konn. Me Moris nepli lor sa kart la. E se sa nou dram. E nou, lindistri di sinema, nou ti pe fer sinema, sa osi ti vinn enn, nou mal zer sa. Me sa osi ti enn lokazion pou sa, pou promouvwar sa lindistri la. Kouma kre sa dinamik la, Nando Bodha, kan lapopilasion ankor bese? Mo fek trouv enn rapor Statistics Mauritius, lapopilasion inn ankor bese. Ah ben, nou som, 2003, bon. 2038 am, nou a 1 243 000 personn. Mais nous sommes devenus un pays de, nou pa enn pei an vieillisman, nou enn pei de depeupleman. Nou bizin rapel enn kiksoz, se ki nou enn pep de migrasion. Tou bann dimoun ki vinn Moris, zot vini pou enn avenir meyer. Zot ti Lenn. De diferan fason, hein? Diferan fason. Donk, nou som, nou, inpe kouma bann zwazo lor enn brans, nou. Kouma ou santi ki ena enn siklonn, ena enn kiksoz, la tandans de s'envoler, li la. E zordi, li koumans ankre dan nou ADN. Lespri. Parski le zenn pe dir koumsa, be, kouma pou reste la? Mwa, la, mo pe zwenn enn avoka, li pe koz ar mwa, li pou pret serman, tousa. Li dir mwa koumsa, li inn sey fer enn resers, e li trouve ki li kapav al pret serman Nouvel-Zeland. Letan li inn fer ankor bann resers, Nouvel-Zeland dir kwa? Nouvel-Zeland dir koumsa, ki li kapav pret serman, li kapav travay laba, li kapav gagn PR laba. La, li pe dir mwa, ou kone, be, kan mo pou gagn 40 an, mwa, isi dan Moris, konbien dimoun pou ena? Pou ena zis bann vie dimoun. Savedir ki nou finn vinn enn pei de depeupleman. E sa, li pou ena enn gro problem dan le sans ki, kouma nou pou ena mwins dimoun pe travay, pli boukou dimoun pou viv pli lontan e avek de mwayin. Nou bizin, mo dir ou enn zafer, mo ti a kontan fer enn diskour avek ou lor lamigrasion. Le tem, si lapolitik napa pran le fenomem de lamigrasion kom enn priorite de priorite aster-la, nou som voue a lesek. Mo pou explik ou ki sa ve dir. Nou ena 50 a 60 000, depann ki moman, detranze ki travay a Moris. Si sa etranze la, sak mwa, li avoy 1000 roupi, li fer ou 50 milion. Si li avoy 10 000 roupi, li fer ou 500 milion par mwa. Donk, exode de fonds, pe dir mwa. Exode de fonds. Me ena le kontrer osi. Atann, atann, atann. Sa se, mintnan, bann ki pe ale, zot pe ale, zot pou fer lavenir deor. Savedir le retour li pa la. Kapav ena inpe ki avoy inpe kas Moris, ouswa li pe vinn aste enn later Moris, ouswa li pe aste enn lakaz Moris. Me li pena sa fenomem ki nou pena la. Sa fenomem la, ki azordi lezetranze, se enn depar, enn exode de apepre 4 a 5 miliar de roupi sak, par an. 500 milion par mwa. Par mwa. E nou pena rantre. Aster, kisannla ki sorti, kisannla ki al deor? Se souvan le pli brav, le pli zenn, le pli zenn, le pli, ki ou va dir, ena kapasite, li panse ki konpetan e tou. Me sa de fenomem la pe miltipliye la. Nou pou bizin vinn enn pei de migrasion. Nou pa pou ena swa, hein. Nou bizin, ena de kiksoz, nou bizin vinn enn pei de migrasion e nou pou bizin vinn enn pei kot nou pou fer enn manier ki nou bann zenn res a Moris, ouswa al Moris travay, avoy kas Moris, al deor travay, avoy kas Moris, ouswa ale aprann travay, retourne. Ou pe konpran la? Parski si nou pa pou fer sa, nou pou vinn enn pei, enn nasion de depepleman, e finalman nou pou tourn enn nasion vieyisan, avek tou bann problem ki sela koze, li pou debalans konpletman nou sistem de welfare state ou nou sistem de vi. Ou pe dir depepleman, ler mo get bann os de nesans, pou 1er zanvie ziska 30 zin de set ane, nou gagn 7064 nouvo Morisien. Wi, Morisienn wi, e Morisien. E konbien mor? E nou bann dese plis ou mwin stab, hein. Wi. Plis ou mwin stab. Li konbien? E mo pa'nn retenir se sif la, me mo kone lane dernier, pou lamem period, be nou bizin enn 6268 donk, zanfan ki ne. Nou bizin. Donk, ena enn sertenn ogmantasion, wi, me nou bizin enn politik, dimision de nou bizin enn politik natalis. Nou bizin enn politik de migrasion, nou bizin ankouraz dimoun res Moris, ki kapav travay, ki kontan pei la e ki pou amenn zot konpetans a Moris. Nou bizin anpes nou bann zenn sorti ale. Nou ena enn problem demografik reel, ki ena bann insidans ekonomik reel e sosiolozik. Nou bizin kone kifer dimoun vinn travay Moris, ki so konsekans finansier e ki so konsekans demografik. Nou bizin kone kifer bann Morisien pe ale, ki so konsekans finansier e ki so konsekans demografik. E sa bizin etidie, bizin fer toutswit, bizin pran bann desizion. Se bann etid bizin fer lontan, kwa. Wi, non, me bizin pran desizion. Kan mo ena kamarad ki ena mo laz, ki ena 60 an, depi 30 an zot dan Kanada, 30 an zot dan sa. Se bann sif, se... Me nou bizin pran desizion toutswit. Me eski pa ti bizin pran desizion la, Nando Bodha, ou ti zenn, mwa mo ti ankor ti zanfan, an 68, 69, kan bann, non, non, kan bann, les mo dir enn zafer. Lintelizansia kreol inn ale. Wi, non. Lintelizansia euro-kreol, euro-kreol ki'nn ale dan lezane 60, nou kone kifer, 70. 70. Apre finn ena enn lot exod dan lezane 80, bann ki'nn al an Frans pou al travay dan bann, pou al travay dan, an Itali osi, an Itali, sirtou al travay dan lakonfeksion, tousa. Finn ena osi lexod de Morisien pou al travay kom nurse, bann zafer la, tousala. Apre ena Kanada, gran. Epi, me selman nou bizin dir enn zafer, ki apre le mirak ekonomik dezane 80, ziska 90, ziska 2010, 2015, nou pa ti koz exod. Dimoun ti happy a Moris. Nou ti ena bann nouvo sekter, nou ti gagn bann meyer saler, nou'nn koumans devlope, nou ti ena bann diversifikasion dan nou sistem ekonomik, e tousala inn ede pou ki nou finn enn pei kot finn ena enn bouyonnman, enn bouyonnman demografik, enn bouyonnman ekonomik, e nou ti fini vinn enn high income country. Sa enn Moris la, sa. Zordi la, apartir de, dizon, enn 5 dernie lane, nou finn vinn enn pei tre pesimis konsernan lavenir, e se le zenn. Mintnan, apre, finn ena enn lot fenomenn. Se ki bann pei kouma Kanada, Lostrali, Lalmagn, Nouvel Zeland, zot inn koumans ouver zot laport a bann kad konpetan, sirtou dan domenn finansie, dan domenn offshore, dan domenn, kot nou vinn for. Kot nou vinn for. Savedir dan bann domenn de teknolozi de servis, ki pey bien, e zot inn atir sa bann dimoun la. Avek tou lekosistem. Vwala. Aster lot zafer, mintnan, kan li pe al liniversite, li pe travay, be, li pa pe retourne. Wi, parski li pe fer on the job training and study. Exactement. Lot zafer mintnan ki'nn arive, se ki li ena, ou finn gagn bann skill, bann dimoun ki ena bann skill teknik, plonbie, ki dan lakonstriksion, souder, ou tousala. Alor li, letan li pe fer enn ti, li ena enn ti sertifika de konpetans, e li travayer, li ale. Li al Kanada. Li ale. Li amenn so fami ali. Aster, li amenn so fami, kifer? Ena enn zafer extrememan inportan. Li dir, "Oh, koumsa mo pe fer lavenir mo zanfan." Le Morisien pou investi enormeman dan ledikasion de so zanfan. Sa tou fami fer li, sa tou fami fer li. E azordi, li dir, "Oh, koumsa, be, liniversite kout ser, e ki mo bann zanfan pou fer isi?" E nou sistem ledikasion inn fayi se dernie zane. E li inn fayi an term de size, li inn fayi an term de rezilta, li inn fayi an term de inadaptabilite au monde du travail. Au monde du travail. Toulezour ou pe get televizion, ou ena enn size lor intelizans artifisiel ki pe boulvers lemond, ki pe boulvers lemond de manier inkrwayab. E ki pou arive? Me sa bann size la, nou pou bizin kapav, azordi, nou bizin enn pei ki rant avek konviksion, avek determinasion dan bann nouvo sekter. Me nou bizin ena sa lintelizans la de lot kote. Nou pena sa lintelizans la. Me nanye pa pe fer. Nou bann zis bann phone user. Wi, nou trouv AI, AI, zisteman, sertin bann zournalis. Alor, nou pa pe fer nanye dan AI, nou pa pe fer nanye dan lekonomi ble, nou pa pe fer nanye dan lateknolozi, nou pa pe fer nanye dan smart agriculture, nou pa pe fer nanye dan le smart lwazir, be ena enn problem. Alor, finalman, nou dan enn trin-trin, e ki nou som ala, pou mwa, mo linpresion ki se enn fin de sik. Sa, kontan servi sa lexpresion. Mais quel est le problème dan Le problème, c'est le leadership. Non, sa pe et, dakor, le leadership est politique, apre, ou ena le leadership entrepreneurial osi. Petet bann industriel, bann investiser, zot pou met kas, zot pa pou al perdi kas. Exactement. Gouvernman kapav perdi kas. Tout à fait, tout à fait. E mo pe dir ou ki nou lavenir, se Lafrik. Nou bizin vinn le comptoir de l'Afrique. Me nou, le comptoir de l'Afrique. Non, me kan nou get sa kantite larzan ki al an Afrik, nou dir, le premier pei investiser an Afrik di Sid, se Morisien. O Rwanda, se lil Moris. Non, me se pa nou larzan osi, sa? Non, me nou bizin rant dan Lafrik. Nou bizin ofer nou lintelizans an Afrik. Nou bizin ofer nou savoir-faire an Afrik. Nou bizin ofer nou marse an Afrik. Nou bizin fer bann lign de kredi avek Lafrik. Parski tou pei kouma Moris, le comptoir, kouma nou dir, li bizin enn arrière-pays. Et notre arrière-pays, c'est l'Afrique. Et l'Afrique, c'est le continent de demain. Mais c'est difficile aussi, l'Afrique. Non, mais nous, il y a des réalités, hein. Mais nous devons venir africains. E mo ti dir, mwa, ki bizin enn minis afrikin. Nou bizin nou prezidan. Be sa, nou prezidan, nou premie minis, kan li al an Afrik, li al Addis, li al l'OUA, li al l'UA. Me se pa sa. Seki nou bizin, se, get kouma Xi Jinping vini. Li fer enn latourne dan Lafrik, li akonpagne par so bann investiser. Nou prezidan, nou premie minis, avek le gran operater ekonomik ki ou pe koze la, bizin al an Afrik ansam. E lerla, nou pou gagn le posibilite de devlopman, le posibilite de devlopman pou nou marse, pou nou konsomasion, pou la konsomasion di pei. Se tou enn travay, sa. Se le prezidan, li ena enn stati, li ena enn sistem ekonomik ki nou prezidan pena. Se le premie minis ki bizin al avek. Li bizin ale. Be li bizin ale, sinon li avoy de depite. Nou pena lot swa. Mwa, mo'nn ale, mo'nn dir ou koumsa, mo'nn zwenn le prezidan de Mozambique a enn lepok. Nou zwenn prezidan Tanzanie. Li dir ou koumsa, get sa. Mo bizin tan mil tonn disik. Zot nepli pe plant kann kot zot, me zot ena dimoun ki ena lateknolozi. Be mo bizin zot. Nou bizin vann nou, mo touzour dir sa, nou bizin vann. Ou kone, savoir-faire. Ou kone konbien dimoun ki roul bann gran, gran lotel la Moris, azordi pe lir lagazet? Pena. Hein? Pena. Non, ki azordi pena travay, li pa pe fer, li retrete. Me sa bann dimoun la, nou pena lot solision apar Lafrik. Nou pena, pou mwa, se kler, e nou bizin donn, mwa, mo ti pe panse, mwa, ki nou bizin donn apepre 10 miliar de lign de kredi pou aste de prodwi morisien. E apre, nou vann nou lintelizans, nou vann, nou ena bann dimoun ki bon dan disik, dan tourism, dan offshore, dan textil, dan IT. Nou donn zot sa. Nou donn zot sa. Parski mwa ti ena bann kooperan avan, nou kapav dir koumsa, get sa. Mo pe donn ou mo bann teknisien, mo pe pey so saler, me ou pey so bann local cost. Me sa teknisien la, kan li pou fer bann swa ekonomik, li pou bann swa ekonomik ki li inplik Moris. Li normal. Ale, nou terminn enpe sur la route. An 6 mwa, ena plis ki 26 000 nouvo loto. Wi. Kouma ou panse, ou enn ansien minis di transpor, ou kone, tou sa bann zafer la. La voiture est un symbole. La voiture est un symbole, maintenant. Ou pa pou kapav, nou pran bann mezir la, se koumsi la, boukou dimoun pe dir ou koumsa, koumsi gagn lager ek bann dimoun ki ena loto. Ok? Premierman, seki nou bizin fer, pou regle lasirkilasion a Moris, nou bizin enn National Traffic Center. Kot li met an tan reel, lasitiasion, an tan reel, an similtane, tou sa bann robo ki ena dan Moris la. Mo'nn get sa sistem la, Beijing ena 20 milion dimoun, li ena 20 arondisman, be enn arondisman preske Moris. E avek otan de vwatir. E zot zer li. Savedir ki ou bizin ena enn konfigirasion nasional pou ki ena enn sinkronizasion e ou fer dimoun la kone an tan reel, be sa sime la pa bon, li rouz, li oranz, li ver. Koumsa, dimoun la kone dan ki direksion li pou ale. Sa, enn. Deziem kiksoz ki ou bizin fer, se ki ou bizin get sa larout ki mo ti propoze la, inn fer, ou fer laeropor, La Vigie, La Marie, Beau Songes, Lwes. Be li sanz tou la. Demin, ou bizin fer enn zafer nor-es. Ou bizin fer enn lot zafer depi Flacq ziska laeropor. Donk, ena bann gran zax ki nou bizin, pena boukou, ou bizin fer le tinel sou le Montagne des Signaux. Bon, se deza dan, in the papers. Wi, me 2 an pa met enn sou, hein. Mo kapav dir ou enn zafer, sa kapav koumanse demin, sa. Parski tou inn fini fer sa. Parski mo krwar, mo tann le Premie Minis, le Premie Minis dir sa, me 2 lane pa met enn sou dan bidze. Li pou fer dan trwaziem ane, mo krwar. Me la, sa enn zafer. Savedir ki ou bizin ena enn sistem teknolozik de sinkronizasion an tan reel. Sa enn. Deziem kiksoz, ou bizin ena enn sistem de sipervizion de bann loto kler, ki fer e ki fer dimoun respekte. Mintnan, lor lakondwit. Lakondwit a Moris, lakondwit reflet touzour lakiltir morisienn ou lakiltir di pei. Ena kiksoz ki nou bizin kapav, zisteman, fer e dan televizion, dan radio, pou vinn lor lasekirite routier. Bon, ou kone ki mo panse lor la. Mintnan, ou pa pou kapav anpes le Morisien oule gagn loto. Lakestion ladan, se kwa? Se le problem de nou transpor an komin. Mwa, mo ti dir fer metro al ziska Nouvelle-France. Lerla, tou le sid vinn Nouvelle-France. Sorti Semin Grenier, Souillac, apre desann Port-Louis. Isi, nou pous ziska Pamplemousses. Donk, Goodlands, Rempart, Triolet, tou dimoun vinn Pamplemousses, avek ou fer enn gran mall, ou fer enn gran parking, ou fer tou. Savedir ou pe pran asize dan Pamplemousses, ou pe vinn Port-Louis. Ouswa ou pe al ziska Nouvelle-France. E ou fer enn ziska Kartie Militer e ou fer enn ziska Bambous. Si ou resi fer sa kat la, li ti pou fer enn zafer ki, enn zafer toutafe fezab, nou ti bizin kapav fer li de sort ki li sanz sa donn la. Parski si ou transpor an komin napa bon, be dimoun, ena de kiksoz li, ena enn aspirasion pou ena enn loto. Parski loto donn li liberte, donn li stati, donn li enn sertenn lezans. Mobilite osi. Mobilite. Alor, si ou pa kapav marye sa de la, li pa pou marse. Lot kiksoz ki nou bizin fer, se ki tou dimoun pe rant, azordi, mo pran 1 er tan depi isi pou ariv Port-Louis. 1 er tan 10 minit. Mintnan, tou sa loto la pe al Port-Louis. E zot tou tousel. Ena enn kiksoz ki nou pa pe fer a Moris, carpooling, nou bizin fer carpooling. Alor, mwa, mo dir enn zafer ki ou kapav fer, ou kapav dir dan Port-Louis, be, si ou pe rant dan Port-Louis avek de, trwa dimoun, ou pa peye. Si ou pe rant dan Port-Louis tousel, a se moman la, ou ena enn sa pou peye. Me si ou pe amenn kikenn avek ou, si ou amenn de dimoun avek ou, ou lib. Aster enn lot zafer ki bizin fer, dan Port-Louis mem, bizin ena bann gran parking, ou pa park partou, gran parking, e ou bizin ena enn sistem de hop in, hop out. Enn bis ki tourne e li gratis dan Port-Louis. Ou nek monte, ou desann, ou monte, ou desann, katem. E li fer so latourne, li fer enn shuttle li. Me kisannla ki pey sa, gouvernman? Ah be nou pa pe transpor piblik, de tout fason, konbien bis ou bizin pou fer sa? Me li pe hop, savedir kouma bis la pase la, ou monte, ou pe desann kot ou anvi desann. Katedral, apre, wi, kot ou anvi sa, wi, wi. E sa, nou bizin enn lane pou li. Bien difisil la pou li, pou al met sa. Non, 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 ou bizin mete. Les mo dir ou enn zafer. Okenn lavil o mond pena ase parking. Wi. Si ou pans lavil an term de parking, ou pa pou ena enn lavil fluid. Ou bizin pans fluidite avan, parking apre. Donk, ou bizin kree sa bus lane la, sa shuttle lane la, kot bis la, li ale vini, li nek ale vini, li tourne, e tou dimoun nek, savedir ou pe anvi al enn plas, bon, ou dir, bon, mo aret tel plas. E sa, li bizin kado. Lerla, nou bizin sanz nou fason det. Mintnan, ena enn lot kiksoz. Eski nou pa bizin ena bann nouvo diferan orer pou lekol, pou biro, pou... Sa, se enn gran kestion, sa. Sa, se enn gran kestion. Eski nou pa bizin fer bann livrezon aswar? Eski bann gro kamion pa bizin roule aswar? Dan bann ki pe sorti dan enn plas pou al enn lot konsernan bann transfer de marchandiz. Donk, le pei pa kapav roul de la mem manier kan 9 er, 16 er. Donk, li dimann enn total rethinking de sa lavi morisienn. Si ou permet mwa de kestion siplemanter. Le minis des Infrastructures publiques, inn prezant, inn pibliye le Land Drainage Master Plan. Wi. Enn ti mo la-dsi? Wi, li bon. Li bon? Bon, ti bizin pibliye. Setadir, ou satisfe kot ete, pena problem, me... Non, mwa, mo pe dir ki lefet de pibliye e bon. Parski ena enn kiksoz ki mo'nn amene, ki nou apel lazeoteknik. Pa ti ena okenn etid zeoteknik pou bann gran proze infrastriktirel. Se sa ki ti amenn problem de Terre Rouge Verdun, ti amenn problem de Ring Road. Mem ena amenn problem lor lakonstriksion di ray. Exactement. Donk, nou bizin amenn lazeoteknik, parski nou enn pei de ansien volkan, plizier kous. Ena bann kav, ena tou bann... Lot zafer, bizin idantifie lezonn inondab. E nou bizin, parski sa bann zonn inondab la, zot ena enn linportans pou lekosistem, e zot enn danze pou lakonstriktibilite. Donk, sa bizin pibliye. Me mo espere ki sa letid la, savedir ki le survey, li genuine, li exak, li dir ki, ou konpran? Ena no-go, ena vertikal. Voilà. Enn lot zafer bizin fer, bizin fini dir ki y a des zones non constructibles. E bizin kone ki pou fer sa. Wi. Si dan sa zonn la, ena, mo pa kone mwa, bann apartman, bann mezon, bann vila, ki pou fer? Me bizin get bann solision. Eski kapav fer bann sistem de dren pou fer sa bann zonn la pli an sekirite, ouswa bizin fer dimoun ale? Me li bon ki nou kone kot, quelles sont les zones constructibles. Parski boukou dimoun azordi, sirtou ena bann dimoun pe fer bann vila de lix, e nou pral gagn move repitasion si nou al konstrir sa bann vila la, pe vann li a bann pri tre for, e nou pa fer bann letid zeoteknik ki bizin. Non, mwa, mo panse se enn bonn kiksoz, e koumsa, dimoun osi kone avan li al aste enn terin. Avan li al aste enn terin, li kone ki li pe al aste. Me si set personn la, li aprann ki mintnan, bon, li ena enn lamezon, enn lamezon dan enn fami, se enn asset. Swa ou transfer li avek bann zanfan, swa ou vann li. E lakaz la kapav, di zour o landime, perdi tou so valer. Tou linvestisman ki mete dan lakaz, pa pou kapav, li pou vinn invandab. Wi. Kan ou pou ale ayer, kouma dir, wi, lakaz la pou vinn an dekrepitite. Personn, mo linpresion, mo dir, mo pe get bann vilaz Mare Chicose, kan pas Mare Chicose, ben, ce sont des maisons vides. Wi. Be non, me laba finn ena enn zonn de relozman. Wi, me sa bann personn pa anvi reloze dan le mem stil de mezon. Wi, Leta bizin trouv enn solision. Leta bizin trouv enn solision. E bizin gete si pa avek enn sistem de dren, parski ena boukou bann sa, zordi, ena boukou bann teknolozi, teknolozi de konstriksion ki nou kapav get sa. An Oland, zot fer tou sa bann konstriksion. Noumem, nou fer bann konstriksion extrememan solid dan lepor. Donk, nou kapav, mo panse, teknolozikman, nou kapav konsolid bann baz ki frazil. Me kan nou transfer de la, se pa nou kre, nou tir problem A, nou kre problem anba. Be lakoz sa pou permet seki nou apel enn holistik, parski finalman, dilo, ou pe aret li isi, li al enn lot plas. E savedir ki ou bizin enn sistem de dren ki konpran finalman tou Lil Moris. E mo panse, mwa, ki li bon ki dimoun kone ki li pe al aste, e dimoun kone ki si li aste enn terin dan enn zonn danzerez, eski ena bann sa, eski ena bann kontrint. Kontrint, e dezieman, eski ena bann metod bann minisipalite osi bizin, minisipalite, wi, wi. E bann, mo panse, mwa, ki bann arsitek osi. Bann noter ena enn rol pou zwe. Wi, noter ena enn rol pou zwe. Arsitek ena enn rol pou zwe. Inzenier ena enn rol pou zwe. Pou ki nou fer li vinn safe. Me kan ou get enn kou bann gran, gran, ou get enn kou bann zoli, zoli foto lor bann konstriksion dan lemond, ou trouve ki lom finn amenaz bann zafer extraordiner dan bann sit extrememan difisil. Donk, il suffit de savoir quelle est la difficulté du terrain, quelle est la, kouma nou dir, la dangerosité du terrain. Lerla ou fer kiksoz ki bizin. Mintnan, ou bizin ena bann zonn ki pa kapav konstrir. Dezieman, ou bizin ena bann zonn kot ou pe dir ki sa se pou kann sa. Nou bizin 300 000 tonn kann, 300 000 tonn disik. Savedir nou bizin 3 milion tonn kann, nou bizin tan arpan. Sa pa touse. Sa pa touse. Lerla nou pou dir, sa se pa konstriktib, sa se pou kann, sa se pou lekip. Exakteman. Bizin amenn seki zame nou'nn amene. Enn urban planning, voilà, urban planning, urbanism, amenazman teritwar. Ale. De dernie kestion. Ou'nn swiv inpe Youth Parliament, ou... Wi, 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 wi. Alor, ou'nn trouv kelke tet. Wi. Eski se le, Mo linpresion se le refle de seki bann zanfan la trouve pandan de zane, se le mem stil, se bann mem argimentasion. Ena enn zafer ki bizin. Nou bizin sa, nou bizin montre kouma sa se pas House of Commons. Nou bizin montre kouma sa se pas dan Lasanble Nasional. Lerla ou gagn lide, parski le Parlement mauricien n'est pas un role model. Ou get sa, nou vinn dan parlman, tou sa letan la, konbien lane? Konbien diskour mo rapel, ki va dir bann diskour istorik, kot bann dimoun la inn fer enn anvole inkrwayab. Sa, nou bizin mont dan lezane 60, 70, 80, me se dramatik. Parski le parlement, se enn plas kot le tribin, li exprim li, e mo rapel enn diskour de Sir Anerood Jugnauth, par exanp, 2003, kan li pe kit parlman, li pe ale, mo bizin get bann diskour, a dire, dizon, nou koz de L'Estrac, par exanp. L'Estrac. Kader Bhaya, tou sa bann, tou. Bérenger, mem Bérenger, zordi, li, so diskour ki 15 minit. 10 minit, wi, li fatige. Li ariv laz. Wi, me mo get sa bann zanfan la, me ena enn problem. Ofet, ti bizin fer enn kiksoz, ofet. Ti bizin gagn petet 1 er de parlement House of Commons, 1 er du parlement français, 1 er de Lok Sabha, dan sa, dan Lind. Fer sa bann zanfan la fer enn zourne lavey, kot zot met zot ale expoz zot a sa bann parlman la. Apre, montre nou parlman. Lerla fer zot fer. Ou konpran? Me se dramatik, parski ofet, me ou kone, e la, se dernie tan, ou kone kouma parlman ti ete, sete dramatik, lafason dont sete prezide, le kestion, le repons. Mwa, anfin, si mo ekout inpe Joe Lesjongard ek Adrien Duval, se lamem. Touzour, zot ankor pe dir mem zafer, seki ou finn dir la. Wi. Bizin sa. Sa n'a pas changé. Wi, sa va. Non, seki bizin la, parski le parlement est le reflet de la société. Société. Wi. Eski ou trouv bann zenn ki interes inpe le RM, oubien, bon, se ankor tro fre? Non, non, non. Mwa, seki mo touzour, mo ena bann zenn la. Mo pe touzour, mo swete ki zot kapav vinn lor radio, zot kapav vinn lor lestrad, e pa pou vinn arang lefoul, sipa lokes savon, sipa kite, me fer kiksoz, parski lakominikasion a sanze enormeman. Mwa mem, seki mo pe fer la, mo pe fer enn ti video, 2 minit 30. Bann reels, bann reels, wi, 2 minit 30, lor enn size kot mo al, mo travay li pandan de zour. Mo al rod bann sif, mo rod argimantasion, tousala, pou ki, dan sa ti bout letan la, mo pas enn mesaz kler. Be, mo panse, mo ti kontan ki dan RM, ena lezot dimoun kapav fer li, e ki mo pe prepar bann dimoun sur le plan tematik. E apre, enn lot zafer, mo fer, mo le ki zot konprann kiksoz. Kifer nou'nn ariv la? Kifer listwar de Moris? Kifer listwar politik de Moris inn amenn nou kote nou ete? Kifer Bérenger e Bérenger? Kifer Arvin Boolell e Boolell, Arvin Boolell? Kifer Navin Ramgoolam e Navin Ramgoolam? Kifer nou ena sa tandans de sa bann, dan bann sema politik la? E ki'nn arive sa? Nou finn, nou skleroze move kalite. Finalman, nou pa'nn avans ditou dan nou argimantasion politik, dan nou analiz politik. Mo panse ki lontan bann dimoun kouma Rivalan, Peter Craig, bann dimoun ki, se bann stratez. Kouma Alan, kouma Collendavelloo, Ivan. Se bann stratez politik. Wi, be kot zot zordi? Pena. Non, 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 be seki mwa mo kapav dir ou, letan mo'nn asize avek Dan Calligan e avek Peter Craig, ek Bolom Jugnauth, li ekout nou. Parski nou fini fer enn travay, nou vini la pou dir li sa, get sa, tel zafer koumsa, vwala nou analiz, vwala seki bizin fer. Zordi, non, se le lider ki inpoz. Savedir ki se the whims and fancies du leader ki arive ki so kominikasion li baze a sa. So stratezi, se li. Pou travay, sete touzour koumsa, me se Ramgoolam ki desid de, si Ramgoolam. Kouma ou explik ki pena sa bann ranplasman la? Depite ranplase, sekreter ranplase, prezidan ranplase, me le stratez, toultan ti ena enn stratez. Il y a plus de, il y a pas de remplacement au niveau des stratèges. Le dernier plus grand stratège. Rivalan, mo krwar Christian Rivalan. Non, le dernier, le dernier plus grand stratège de 2024, c'était Monsieur Moustache. Parski li ti ena enn argimantasion, e li devlop sa argimantasion la de tel ki li amenn la, li fer enn kiksoz rezonn dan lespri morisien. Sete enn stratezi extra. En quelques jours. En quelques jours. En quelques jours. Me li ti ena le materiel. Mintnan, mo pou dir ou enn kiksoz. Si Misie Moustache, li ti fer lamem soz avek Ramgoolam e Bérenger e lansien rezim. Nou ti pou benefisie. Me selman, li'nn swazir so kan politik. Me sete enn stratezi, 2014, sete parey. Sete enn bel stratezi ki nou met an plas, kot nou dir koumsa, nou pran toutes les contradictions de Ramgoolam et toutes les contradictions de Bérenger, met ansam. E sa inn sorti an 2024 osi, mo trouve, hein, bann video la sorti. Wi. Me alepok, li ti sa, li ti frapan. Parski nou bann lider politik, zot bliye seki zot dir. Alor, letan ou met zot dan larealite de seki zot dir, be a se moman la, me sa n'existe pa oparavan, parski pa ti ena bann video, me azordi, nou pena sa. Se le lider ki inpoz de manier dramatik zot whims, zot fancies, zot stratezi. Parski zot pena enn backup. Non, me lontan ti ena. Par exanp, dizon, mo'nn travay avek Peter Craig, mo'nn travay avek Dan Callican, mo'nn travay avek mem Toriden, kelkepar, li ti biro Premie Minis. Letan nou asize, nou reflesi. Mo'nn travay avek Karl Offmann. Wi, Karl. Wi. Me kan nou asize, lapolitik, pou mwa, se enn zafer teknik frwa. Li koumsa. E letan ou get li frwadman. Vire mam. Hein? Vire mam. Wi, letan ou get li frwadman, lerla ki ou dir koumsa, be ki bann opsion ena? Par exanp, mo dir enn zafer taler la, dan mo dernie video. Paul Bérenger napa d'opsion azordi. Li pena de solision politik pou le moman. Eski li pou ena enn solision politik demin, mo pa kone. Me zordi, li pena solision politik. Lakoz sa li pe fer seki li pe fer. Parski dan so latet, la cassure psychologique, elle est déjà là. Li kler ki sakenn kone dan so fon interyer ki lalians ne tient pas. Zot kone osi ki lepep, sa relasion ek lepep la inn fini kase. Zot konn tousala. Donk, zot pe fer enn espes enn sanblan kelkepar. Parski Paul Bérenger, zordi, napa de solision politik. Ramgoolam ena bann solision politik parski li pe deza panse ki si demin Bérenger pa la, ki mo pou fer? Li ena 35 depite, plis kat de lot kote, fer 39. Wi. Epi, non, li pe deza pans sa, li. Mo konn so fonksionnman. Li deza fini, li fini pans sa daou la. Me Bérenger, zordi, pena. Parski dan lepase, Bérenger, kan li pa bien ek Ramgoolam, li rod enn Jugnauth. Kan li pa bien ek Jugnauth, li rod enn Ramgoolam. Me zordi, lasitiasion tel ki li pa pe trouv li dan enn sitiasion kot li pena enn fallback position. Donk, li pe aksepte lasitiasion. Lot zafer ki li'nn fer, li sa, li ena so parti, so parti extrememan frazil. Li pou ale, li pou fraktire move kalite. La, li'nn fer enn latourne, li'nn al dan bann sirkonskripsion kot li pena reprezantan, li pe realize ki ena enn problem de terin, enn problem de militantism. Ki a touzour existe o nivo di MMM. Wi. 4 a 14, wi, kan nou kit 14, 14, sete Alan Ganoo, sete MMM. 4 a 13, wi. Non, me li ti ena, wi, me li ti ena bann dimoun kanmem valab dan 10, dan 13, dan 4, dan 4, wi, wi, tou sa bann dimoun la. Alor, li, azordi, seki pe arive, seki nou pena, finalman, nou pe trouv bann ze dakter ki tris. Get seki inn arive Labank de Maurice. Se vreman dramatik parski nou pa bizin bliye de kiksoz. Enn, ki nou enn sant finansie internasional. Labank de Maurice est le régulateur de sa bank, sant finansie la. Dezieman, nou ti dan blacklist, e mwa, mo kone komie lager nou bizin lager pou sort dan blacklist. E kouma se grav kan dimoun ena enn move repitasion. Me kan ou trouv enn gouverner la, pe rakont seki pe rakont lor so deputy, e seki le deputy pe rakonte, aster enn lot zafer ki'nn arive, ou trouv Bérenger pe vinn dir koumsa, mintnan rant ladan, Ramgoolam rant ladan. Me limaz ki nou pe prozete, se ki, an fin de kont, nou bann regilater, nou bann institision, dan enn sitiasion extrememan frazil e ki lapolitik, finalman, ou kone ki mo trouv sa? Ramgoolam ek Bérenger pe lager, parski Ramgoolam pe lager parski li le Ramgoolam, dan le sans ki li pa kontan partaz pouvwar. E Paul Bérenger osi est un homme de pouvoir. Zot pe lager. Alor, li inpe kouma dan enn fim la, zot lager, ou pe trouv zot, zot sot dan enn landrwa, zot al dan enn lot, zot sot dan enn landrwa. Setadir ki lager la kontigne, li. Me Labank de Maurice inn ariv sa la. Setadir enn bout lager la inn al laba. Konpran la? Enn bout lager la inn al laba. Apre, ti moman, li pou sot laba, li pou al enn lot plas, li pou kontigne. Me lager, la vre, Bérenger a rezon, le départ de Sans Peur n'a pas réglé le problème de Labank de Maurice. Me li pa regle non pli le problem avek Ramgoolam. Li dir, mo pa dakor ek, Sertenn nominasion. Sertenn nominasion, mo pa dakor, ena boukou soz pa ankor fer. San per, li dir san per, napa ete, se sa, li dir koumsa ki boukou kiksoz ki bizin fer, reform elektoral. Lot zour la, li dir koumsa ki nou ti travay sa ansam, le Constitutional Appointment Committee. Wi, wi, sa mo kone. Li dir mwa, nou travay sa ansam e tou, li dir koumsa, be ou kone, Sesel ti fer tel zafer. Me apre, li dir, me apre, Sesel, se Sesel. Savedir, limem, li dir, kan li anvi, li gonfle sa solision la. Degonfle li, apre degonfle. Kan li pa happy avek sa, li degonfle li. Non, me sa, se Béranger. Wi, nou ena enn konstan, parski mo rapel, se mo ti poz lakestion lepok, ti dir, bon, kapav met enn sistem. Lerla, lerla zot koumans travay lor sa. Wi, me Lamerik ena li, e Lamerik ena li, Lafrans ena li, Langleter ena li. E mwa, mo ti dir enn lot zafer, bizin kre enn komite parlimanter e pas li lor televizion, parey kouma nou fer sa. Fer sa bann exersis interview la, fer dimoun la, ou anvi, ou Kongre, parey kouma kongre, wi, wi, ou finn nome kom anbasader an Frans. Be ok, nou ena enn panel la, be prezant nou enn kou ki ou pou al fer Lafrans, pa ou konn dosie Lafrans, pa ou konn Macron, ki ou panse lor Macron, ki ou panse lor demin ou pou gagn zafer avek LGBT, le gilet jaune, tou sa bann zafer la. Alor, ou pe anvi, ou pe et a la tet de l'ADSU, de FCC, abe, eski ou konsian de bann problem ki FCC pe gagne azordi, ki ou ti pou fer pou sa? Be, e mo panse bann dimoun ti pou tre kontan, hein. Dimoun ti pou tre kontan. E dayer, lor laperformans de sa dimoun la, dan sa bann interview la, li ti pou enn aki, e dimoun la pou dir, be, li ti dir sa kan li ti fer interview la, li pa pe fer sa. Li ti dir sa dan so interview, aster li pe kapav fer li. Donk, li pou enn exersis saliter pou Moris. E esperon, hein, wi, esperon li vini. Be, inn fini nom tou bann gran pos. Me nou ti kone, be, ou mem, ou kone, be, bizin kad legal, letan ou mont tou sa la. Non, non, non. Dezan inn pase sa, dezan. Non, non, non. Kapav fer tre. Mwa osi, mo konn lapolitik. Non, kapav fer tre, tre vit. Fode ou ena lavolonte. Ale, permet mwa challenge ou. Mo rapel, mo ti poz lakestion a Anerood Jugnauth, lor zistwar komite. Li dir, mo tro prese, mo ti, se kelke zour apre laviktwar de 2014. Wi. Ler, be, koumans nome, ti dir, non, sa zafer, mo pa pe gagn letan pou fer tou sa la. Wi, wi, wi. 10 an pase, personn pa fer. Ou kone ki arive apre 2014. Bon. Mwa, mo ti dir enn zafer, ki du jour au lendemain, ena kiksoz, enn sanzman ou kapav amene. Le pricing mechanism pou lesans. Ou ti kapav sanz sa du jour au lendemain. Dezieman, MBC. Ou ti kapav sanz sa du jour au lendemain. Ena bann kiksoz ki ou kapav fer du jour au lendemain. Sa 10, 15 pos sinbolik ki dimoun ti pe atann la. Me ou kapav fer li sa, ki pe atann FCC, Labank de Maurice, MBC, li pe rod l'ADSU, komiser de polis, me ou ena komiser de polis, ou ena trwa, kat dimoun, non? Me lezot vini. Me si kouma Ramgoolam, ki Ramgoolam inn fer li, li pran tou bann dimoun Roche Noire, li met otour de li, parski sa se Ramgoolam. Bon. Me sa, mo krwar, inn bles boukou dimoun. Apre, les nominations au sein du MMM n'ont pas été la bienvenue. Quelle est la suite pour le RM maintenant? La suite? Mo trouve bann foto, pe rankontre boukou de personn. Quelle est la suite? Non, non, ena enn zafer ki mo'nn realize e mo panse ki li extrememan inportan. E si letan nou'nn amenn sa, laplatform de Linion Reform la, avek tou sa bann parti la, avek tou sa bann lider la, avek tou sa bann kandida la, ek enn bon program, sete petet la trwaziem fors zame realize a Moris avek otan de striktir. Me Misie Moustass inn vini, inn balie nou, dan le sans ki premie viktim de Misie Moustass, se nou, parski dimoun dir, get sa. Nou pa gagn letan, pa gagn letan. Nou pa kapav diviz vot la, nou bizin fer lot rezim la. Me pou remont sa, sa trwaziem fors la, remont sa, li enn zafer pa fasil. Enn. Apre, ou ena de dinamik, de masinn elektoral ki finn, kelkepar, depi lindepandans, li finn le masinn ki finn amenn lezeleksion dan enn direksion. Se, azordi, se Parti Travayis, e dezieman, se le MSM, e an parti le MMM. Me se masinn elektoral la sont là. Alor, se masinn elektoral, me ou le ou pa le azordi, le Parti Travayis, zordi, li pou ena sot 25 a 30 poursan de son elektora. Le MSM, inn demontre ki li ena apepre 25, 27 poursan de son elektora, e mo krwar ki azordi, mem si son elektora ti pe kit li dan bann moman dinpozision, azordi, avek seki pe pase avek Ramgoolam, avek pansion, tou sa, mo panse sa elektora la, li pasivman, li la. MMM ena pou li. Mintnan, pou ki sa lot lafors la, li resi kre dan sak sirkonskripsion sa baz kritik la, li pa enn zafer fasil. Fasil. Wi. Me nou pou fer, mwa, parski mo panse, mwa, ki nou bizin bann dimoun ki krwar vreman dan enn sanzman, enn revolision demokratik. Si nou pa pou ena sa, nou pou kontigne, nou pou kontigne, nou pou kontigne, e nou bizin kapav remet tou bann dimoun, pou mwa, seki pou mwa li inportan, katem kot mo ete, se sa revolision demokratik. Nou pa kapav ena enn lot 60-0. Et pourtant, le peuple, on n'était pas prêt. Personn pa trouv 60-0 la. Nou pa kapav ena enn lot 60-0. Nou pa kapav enn pei kote nou ena, mo kone, 68-2, 67-3, dan enn parlman, li pa posib. E nou pa kapav ena enn parlman kote madam, nou ena sa problem de best loser, nou pena enn sistem de PR. An 82, 30% de lelektora pena reprezantan. 95, 20% de lelektora na pena, la 25%, 27% na pena. Nou bizin enn kiksoz. E sak fwa nou dir koumsa ki kan nou dan lopozision, nou rod fer li, alor ki dan gouvernman, sa aranz nou. Ok? Me se la ki mo trouve ki Ramgoolam ek Bérenger, zot ti ena enn sa, zot ti ena enn devwar pou... Me se, ale, nou, permet mwa poz sa kestion, dan lezane 2000, setadir Lalians 2000, ti ena sa proze? Wi, ti ena proze la, nou ena bite, nou ena bite, parski nou ena bite lor de zafer. Ti ena le komite Leung Shing, le finansman de parti politik, e ti ena le komite Collendavelloo. Collendavelloo, lor reform elektoral. Lerla nou ti ena sa problem de lametod sa la. Kouma i apel sa? SAKS. SAKS. E nou bite lor la. Mwa osi, parski SAKS, li redwir lamazorite du gagnan. Nou, nou ti pe dir koumsa, les li plizoumwin sa. Sa, se pwennvi Rod Jugnauth. Me azordi, mo panse, mwa, ki lametod SAKS, nou kapav aplik li, e ki, parski finalman, konbien depite de PR pou ena? Enn vintenn. Wi. Wi. Donk, ladiferans ki li pou fer, li pou redwir li par trwa kar. Donk, li pa enn zafer ki fondamantal. Me kan nou get inpe le MoDem ankor, Sir Anerood Jugnauth ti dir li, kan li pe get lasitiasion a Rodrig, nou trouve dernie eleksion, sa inn vire. A Rodrig, non, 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 non. A Rodrig ti ariv, ti 8-4. Lannde ki li vinn 4-8. 4-8. Wi. Ok, ou rapel sa? Wi, wi. Me sete 12 depite. Isi, la, li, sa, isi, se vre ki Sa fer per, mem Serge Clair. Non, non, me sa fer per. Ki li pou amenn? Li pou amenn enn lot eleksion. Me finalman, si li pa'nn marse, nou amenn li dan enn lot eleksion. Se touzour le vœu du peuple. Ou konpran? E mwa, mo panse ki, be si, get Lafrans ki pe arive la. Pena enn mazorite, la, le Premie Minis pe ale. Premie Minis pe ale, e Macron pe dir ou pa pou ena eleksion, alor ki tou dimoun pe dir eleksion, parski La France Insoumise pe dir koumsa ki zot panse zot kapav gagn meyer skor. Le Rassemblement National, li pe panse ki se lokazion pou li vinn o pouvwar. Bon, finalman, de l'instabilité politique, il y aura la stabilité politique. Parski finalman, seki inportan, se lademokrasi. Setadir ki nou pou ena bann faz d'instabilite. 60-0 osi, se instabilite. 60-0, li otan d'instabilite ki enn, si nou ti pou ena, se pa 37, si nou ti, 33-27. 33-27, wi. Ou konpran? E finalman, kan Pravind Jugnauth, a enn moman done, ti ena zis sis, set dimoun ki ti diferan. Ankor 76 osi, parey, non? Parey. Donk, mo pa krwar, tre sere. Tre sere. Me donk, mwa, mo panse, mwa, ki se le vœu du peuple ki bizin sa, e ki bizin le pli vit posib amenn sa PR la. Eliminn best loser. Gard best loser, me nou pa kapav fer resansman parski personn pa le fer resansman. Nasion Zini zame inn dir ou eliminn best loser. Li dir ou pa fer best loser, kouma ou pe fer li aster la, avek enn resansman ki dat de je sais pas quand. 70, mo krwar, 70. Le MMM ti blok li, sa. Alor, mwa, mo panse, mwa, ki si nou anvi gard enn pe best loser, nou garde, me lerla li pou vinn, se le lider ki pou swazir. Be, lerla, me se le lider touzour swazir. Se le lider ki touzour swazir. Enn ti mo lor, nou koz Rodrig, lasitiasion a Rodrig, sa. Lasitiasion a Rodrig, bon, ena enn zafer inportan, se ki mwa, mo panse, mwa, ki Rodrig ena enn gran lavenir. Sirtou avek laeropor e le potansiel ki li ena. Alor, mo panse, mwa, ki nou bizin ena enn asanble rezional ki kapav ena lastabilite pou zisteman amenn Rodrig ver so devlopman. Parski enn devlopman extraordiner pe atann li. E donk, mo panse, mwa, ki nou bizin gete quels sont les meilleurs moyens pou ki ena lastabilite pou so devlopman. Moris inn konn boukou d'alians pre-elektoral, nou gagn bann koalision osi. Bon, Rodrig, zot pa ti abitie toultan ti ena OPR, CSK, la zot trouv enn melanz, zot dire, me linpresion ki zot pa ankor gagn sa bann afinite, voilà, wi. Epi, wi, kouma pou zer bann sitiasion. Li pou pran letan, li pou pran, get sa. Moris, les coalitions à Maurice datent de 63. 63, 67, 76, 82, 83, 87. Non, sa bann alians, hein. Wi, konpran la? E seki finn ena dan Rodrig, pa finn ena a Moris. A Moris, finn ena enn lalians post-elektoral zis an 76. Wi, Parti Travayis, se PMN, alor ki dan Rodrig, finn ena plizier alians post-elektoral. Ki enn bon kiksoz. Me mo pa krwar, mwa, ki nou bizin ezite pou al eleksion. Parski pli ou al, mwa, mo panse ki si pa kapav gouverne al eleksion, savedir nou pe redonn lepep so pouvwar. Nou pe donn so vot enn drwa. E mwa, mo krwar ki nou bizin donn lepep so drwa, parski lepep pa kapav vote azordi, apre li revote dan 5 an. Donk, mwa, mo panse ke de toute instabilité naîtra la stabilité pour le progrès. Sur ces bons mots, Nando Bodha, mersi boukou.